الو زيري. قلعنا. دينا ايه. واش راك خويا، ça va؟ ça va، لاباس. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله يا خو، je suis tellement content راك هنا. خو ما فهمتش علاش راك نقول فرحان. لك كيفاش صرات. كيفاش راه؟ تحكي لي. شغل دخلت في يوتيوب، شفت فيديو شابه، بعت message présentateur، جاني البودكاست. Direct، ما فيهاش كاع مشكل. On se casse pas la tête حنا بزاف. Non، parce que عندك une série في يوتيوب اسمها Skills. Une émission Skycam Skills. Voilà، donc je sais que كاين شغل des vidéos YouTube algériennes اللي يفهموا كيفاش on utilise les caméras, les appareils photo. Il y en a plein. Il y en a de très bonnes. Je les ai pas toutes vues، مازال ما شفتهمش كامل. شكون شفت كامل؟ مانيش شافي عليهم. Mais تاعك شغل it's entertaining. Tu vois, it's entertaining and funny, etc. Au point que صبت روحي باللي honnêtement، sans vouloir t'offenser، تعرف كاع واش راني نحكي. على بالي كامل واش راك تحكي. على بالي دوك الحكايات، ça fait 2 ans، c'est la troisième année تاعي في la photographie، في le domaine de la photographie. Pour moi, c'est pas beaucoup, mais je trouve pas que c'est beaucoup. كنت مازال بعد 10 سنين باش تولي تعرف. Voilà, ouais. يقول لك 10,000، your first 10,000 pictures ما عندهم حتى معنى. لا لا، حتى معنى. وينك واصل تاعك؟ في 3000، 4000؟ Non، راني في 50 000 كي والو. انا سيت واحد النهار حكمت l'appareil photo، درت لها 10,000 déclenchements، شفت ما تبدلش ال skills تاعي، فهمت بلي ما عندها حتى معنى الكود. Exactement. ايه non، انا كي surtout اليامات الاولين كنت par exemple pour rentabiliser ma caméra كنت نروح هكا لوهران، نجوز une journée وانا نصور تك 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 تك، نصور كلش. بعد ندخل للدار 1000 photos JPEG، tu vois. ومن بعد؟ ومن بعد نستعمل اربعه ولا خمسه منهم. C'est ça، هذوك الربعه يتحسبوا مع 10,000. اه d'accord، OK. قلت لك انا déclencher 10,000 ما تبدلش، il faut les bonnes photos. J'ai compris، j'ai compris. مانيش شكون اللي قالها بصح ال quote هذه؟ نسيت. Je sais pas. Je sais pas. Mais c'est bien parce que تتعلم le côté technique تاع la caméra تاعك. Ouais. Donc قلت لك it's super entertaining. كي تخرج فيديو جديده دائما je me branche. Notification squad. Notification، juste باش نضحك، هذا كان شغل ونشوف ونقول il a raison، تجبد هاد العصا. ماشي vraiment نضحك عليك، mais تضحك الناس على روحك خو، soyons. علاش خو؟ بالعاني تقول لهم اصبروا اصبروا، roll your intro، استنى استنى. اه bon، هذيك l'épisode، oui، mais il faut لازم، ça sert à rien sinon هكذاك راح تقرا في المسيد ولا راح تقرا في المسيد ولا فتح PDF وقراه et puis voilà. C'est premier conseil اللي نقولوا لواحد وحب يلونسي، y en a plein دوكا حبوا يلونسيو des trucs في يوتيوب، tu vois، واحد يطيب، واحد يغرس، واحد شنو. نقول له en fait في يوتيوب ce qu'il faut faire لازم تكون عندك une personnalité، parce qu'en fait l'info est disponible. Exactement. على روحه. Exactement. واش راح نحكي لك انايا، كاين 70 واحد حكاه وكاين 170 واحد كتبوا. Et tu vois شغل، donc c'est la personnalité اللي حيرجع الناس يحبوا يشوفوا واش راك دير. Ouais. Honnêtement, j'ai toujours été intéressé par la photographie, ما بديتهاش parce que, bon, bien sûr, ça coûte de l'argent que t'es étudiant algérien, يعني ça, j'avais pas l'argent باش نشري une DSLR, mais en même temps, même كي عولت نشري une DSLR راني شافي، je me suis dit ok، شكون يفهمني شنو هي aperture، شنو هو ISO، j'avais aucune idée ce que c'était. Et oui، قبل يوتيوب، voilà، قبل يوتيوب رحت l'entourage تاعي، même les photographes اللي كانوا autour de moi، شو ils avaient pas le temps يفهموني etc. J'avais des sorties photo ما عندها حتى معنى. Même T'en as fait des sorties photo؟ Pas vraiment، mais صرات لي تاع خرجت par hasard، كنت في une sortie photo، mais j'avais pas، I didn't really sign، long story، mais دي كارثه، mais ما تعلمش، tu vois. Story time نحكيو عليها. Voilà، voilà، عطنا ساعه قبل ما ناخذوا. Et je me suis rendu compte باللي ما تعلمش. عطاوني كتاب هكا تاع photographie، il y avait tout dedans، قال لك tout apprendre، tout sur la photographie، jamais فتحته. Pourtant il y avait des photos fait، il y avait des images، etc. Mais انا je me suis branché sur YouTube، il y avait Digital Rev سبتم دانين، mon dieu. Kai Wong. Kai، c'est c'est le gars اللي قاسني بزاف في حياتي. انا تان، انا تان، parce que معاك معليش، Kai Wong، jamais تلاقيت مع واحد شاف Digital Rev. راني شايفهم كامل. عباك قريب بكيت نهار اللي حاوزوه 2016، oui. انا كي بديت نشوفه كنت حاوز، ça faisait 2 ans. Mais بديت نشوفه ما Digital. انا بديت صافي كبير عليك شويه. C'est oui, mais c'est Kai Wong و Digital Wave اللي بداو شغل عطاوني vraiment c'est quoi la photographie, tu vois, parce que sinon كان يروح درت landscapes حتى شبعت et puis voilà, ونشبع من DSLR تاعي نرميها. Mais كي شفتو شغل عنده des vidéos تاع street photography, يخرج برا في هونغ كونغ راهو يصور, et la façon تاعو كيفاش ي voit les choses هايله بزاف, شغل تاع رخي روحك خو. C'est ça. عنده واحد ال flegme d'ailleurs, il est عنده خلينا مربي في l'Angleterre, هو عنده l'accent anglais. قرا في l'Angleterre. قرا في l'Angleterre, عنده واحد le flegme تاع les Anglais مخلط مع واحد l'humour صامت تاع les Chinois. Exactement. روحوا شوفوه tout de suite. روحوا شوفوا Digital Wave, Kai Wong. C'est des vidéos قدم, c'est des vidéos قدم, روحوا شوفوهم. Ouais, تحب تتعلم la photographie, c'est ça. Reviews. خلينا ب la photographie تاعنا, تضحك, راح شوف Digital. Mais شحال من objectif من كاميرا كسر البنادم هذاك. بزاف و je pense بالعاني. شكيت في 1200 ملم طردقوا في هكذاك, شوف début de review طردقوا, السلام عليكم. يطيحوا له في الدروج, surtout كل ما يشوف في الدروج يطيحوا له. الاخر philosophie تاع ما نوتيزيش strap وديتها منه. وشنو هو strap؟ Strap هذاك. Ouais. Strap. انا عرفت عفسه باللي شغل parce que je suis pas tout le temps en train de prendre des photos كي نكون برا, mais strap ما نعلقوش على رقبتي, شغل c'est دائما في كتفي. ما ديتهاش vraiment منه, mais how to be a cool photographer, شغل تبان باللي you are photographer ماشي touriste. اه. ما تحطش في رقبتك, حط في كتفك. انا jamais n'utilise d'ailleurs ما نحيه ونرجعو, انا نحيه ونرجعو parce que نطيحو, نطيح les caméras تاعي, tu vois. Donc c'est normal, شوف. Voilà, est-ce que تعرف Top Gear? Donc voilà. Est-ce que على بالك بلي عندي une chaîne YouTube اسمها Red Zone? ايه. C'est une chaîne YouTube نهضروا على غير على les voitures. Bon, je l'ai lancée غير كيما وما عنديش الوقت باش نلاخر. Parce que شفت قبيله quand j'ai critiqué la Lancer, قلت لي اه Lancer, non, c'est bonne voiture. Bien sûr, Lancer, c'est une bonne voiture. C'est pas une Evo, tu vois. Non, question résilience, ماشي نحكي على je fais pas de drift بها, question daily فايح, Lancer هايل. Ouais, donc Red Zone. Donc Red Zone, ouais, c'est une chaîne où on parle de voitures, on fait, c'est pas du Top Gear, c'est beaucoup plus du Villebrequin. Est-ce que tu as la chaîne Villebrequin? Non. C'est une sorte de Top Gear français. Alors ce qu'on fait, c'est de l'infodivertissement, toujours كيما Skycam Skills. C'est pas moi l'animateur, c'est un ami à moi, Sami Bousbha. Et d'ailleurs, on est en train d'avoir une série d'émissions en préparation. Alors, عندنا زوج عفايس. نديرو les اتشو نفهمك. اتشو نفهمك عندنا تفهمني mécanique ولا؟ Exactement, اتشو نفهمك درنا déjà deux épisodes. Essence versus diesel و GPL. Tu vois, نحكيو على عباك GPL, literally حوست عليه في انترنت, حبيت نفهم شنو هو. Est-ce que propane liquéfié, روحوا شوفوا tout de suite تفهموا شنو هو GPL. Parce que je veux savoir est-ce que ينقص la puissance في la voiture تاعي ولا لا. Alors pas du tout. ينقص لك pas parce que c'est GPL, mais ينقص لك parce que déjà عندك un poids زياده في الطوموبيل. Non, mais هكاك تقدر تنقص ال poids تاع l'essence, قال ال tank تاع essence ناقص. À fond ال poids تاع l'essence, عندك مازال عندك ال réservoir وعندك ال réservoir ومعمر شويه, mais عندك 40 كيلو زياده. نقدر ندير 2 لتر في تاع l'essence ونعمر réservoir تاع. ايوا, ما ينقصلكش, عندك ينقص لك واحد 95 98%. عاقب لك les idées reçues اللي عندنا حنا في الجزائر, عشان نهضروا الطوموبيلات, les idées reçues اللي عندنا في الجزائر, c'est les idées reçues على GPL تاع بكري ماشي GPL تاع دوك. عباك les technologies avancent, ما بيش رحت la foire اللي Parce que يتباع 1000 راك الليتلا. Super cheap. Super cheap, ben oui. دير GPL خو. واقيلا ندير GPL parce que la voiture تاعي فيها 900 كيلو, donc ماشي بزاف. شوف l'épisode تاعنا على GPL ومن بعد décider. Eh ben ok, je rêve de faire une émission, c'est pour moi ultimate goal. حكيت لي على Top Gear, علاش؟ ندير Top Gear parce qu'en fait حكيت جبت لك على Top Gear, هذيك كيفاش نحكيو على Top Gear, جبت لك على Top Gear parce que Kai W, Kai Wong هذاك تاع Digital Rev, c'est un grand fan تاع Top Gear, et quand j'ai découvert sa chaîne Digital Rev, je me suis dit ok, ça c'est Top Gear تاع photographie. كي شغل تاع؟ Eh ben نقول لك حاجه, en 2016 ولا 2015 Top Gear حبست. حبست. غلقوا, حوزوهم. صراو بزاف عفايس, دوكا عاودوا ولاو en quelque sorte. En quelque sorte في Grand Tour. Mais bon, Grand Tour ou Drive Stripe ولا Drive Stripe, c'est un site web. C'est un site web, mais يديروا ils produisent des vidéos. Ils font des vidéos, ouais. Et du coup. Tout aussi جايحين que القدم. جايحين, oui. Kai W دار une vidéo spéciale dédicace تاع Top Gear كي غلقوا الاخر. Donc il a testé une caméra. À façon Top Gear, genre في C'était circuit. Laquelle ماشي C'est une Nikon كاش حاجه وقيلا. آه. C'est la 800 ولا 850, je sais plus, ولا 750 ولا شغل دارها dans un circuit يحسب لها ال time تاعها et cetera. جرات مليح. شغل c'est les mêmes caméras هكا تاع. راك حاب دير هكاك؟ انا راني حاب ندير les voitures. اه les voitures directement. Oui, يعني حاب ندير surtout les vlogs تاع les voyages, mais côté écoute, ماشي نحكم كاميرا نبدا نفيلمي داخل الطوموبيل, filmer hors de la voiture, donc لازم درون, لازم une équipe, لازم هكا يتبعوك ما et cetera. تكبرش الحاله بزاف خو، ابدا برك. ايه بالك. ابدا ابدا. كيما البودكاست تاعي بديتو برك. Voilà. C'est le conseil que je donne aux gens. ابدا. حاب دير عفسه واش عندك؟ تقدر تبدا بها. اه vas-y. بديت il y avait deux artistes معايا, deux filles peintres. قلت لهم بدينا نقصروا، قلت لهم ما نديرو بودكاست، قالوا لي OK. جبت la caméra تاعي وديت نفيلمي، شغل c'est ça, premier épisode, ouais. Et دوكا راني les micros مانيش عارف طيح خشين. YouTube fame والدنيا. Ouais. عيط les animateurs يجيو هارب من ذاك شحال. ما عندناش نتمسخروا حنايا دوكا خلاص. Ben oui, voilà. Donc احكي لي انت كيفاش بديت في vidéographie/photographie. Alors, est-ce que pour toi c'est la même chose, c'est plus ou moins la même chose, les Pas du deux? tout la même chose, hein. Je suis d'accord avec Il y a tu es photographe, il y a tu fais de la vidéo. Mais tu peux pas faire les deux. قل لي كيفاش بديت. ولا tu peux كيفاش pas faire les deux bien. كاين اللي يديروا les deux وما كيما Peter McKinnon يدير les deux, il les fait pas très bien. علاش حاب تحكي على Peter McKinnon؟ علاش؟ Je donnais un exemple de لا لا mauvais- Peter McKinnon, c'est pas pareil. هو il fait les deux, mais il fait un seul domaine وما كيفاش نفهمك؟ Il fait son truc. Tu vois, il fait son truc bien. Et son truc, je trouve, c'est de faire des vidéos et des photos un certain style. Tu vois. تاع زيد ال contraste à fond زيد. لا خلينا ما je vais تجوزيد. Non mais واش راني حاب نقول لك c'est ما تقدرش تكون دير de la photo et de la vidéo bien وتكون خدام professionnel. Parce que c'est ça تكون professionnel, تكون خدام. شايف؟ C'est-à-dire, tu peux pas être un pro تاع la photo ولا un pro تاع la vidéo et faire les deux bien. Je vois. Est-ce que tu peux faire les hobbies en hobby, tu peux les faire les deux bien? Hobby تقدر دير واش تحب. واحد ما يحاسبك. Mais dès que نخلصك les deux disciplines عندهم les codes تاعهم، عندهم ال matériel تاعهم، عندهم l'étiquette تاعهم، راك شايف؟ Ouais. J'ai essayé en tant que pro, j'ai essayé photographie pro, j'ai essayé vidéographie pro et j'ai détesté ça. اه c'est في الجزائر c'est difficile. مانيش عارف اذا ماشي عارف الدراهم، même pas في الدراهم ان شاء الله. Je voulais juste essayer, بصح يجي لك un client qui n'a pas C'est ça. Eh, qui a très mauvais goût، يقول لك صورني هكذا وتطلع لي slider دير لي الورد autour de moi، عيني رجعهم لي زرقاء. شغل toutes les règles اللي دايرهم في حياتي حرقتهم لي. C'est ça خو، pour être un prof, c'est dur تكون pro, c'est très dur. تعفس على قلبك. Ben c'est ça. Oui. Ça ما ديرش في بالك بلي راح دير واش راك حاب. En fait باش دير واش راك حاب وتكون pro, pardon, c'est que لازم تكون كيما Peter McKinnon, tu vois. Tu fais ton truc de ton côté, راك شايف؟ تعجب الناس، كي يجي لعندك واحد يجي parce que شاف هذيك العفسه. Donc يجي يقول لك دير لي واش درت انت. واش درت انت. Tu vois. معناتها تولي تكره روحك parce que تولي دير بزاف هذيك العفسه كيما بزاف هاي صارت لهم. Il y a beaucoup de youtubeurs et de اللي داروا pro ومن بعد ولاو شغل حصلوا. C'est-à-dire كانت عندهم une image, évolué من هذيك l'image، بصح الناس مازالها تشوفهم هكذاك. Tu vois. Donc enfin. فهمتك واش حبيت تقول. قل لي كيفاش بديت، كيف la première étincelle، احكي لي un peu le parcours تاعك en tant que photographe algérien لا، لا. /vidéographe لا، algérien. لا، قل لي لا. كيفاش رحت من هذه لهذه et cetera. L'étincelle. وين راك لاحق لدوكا؟ خلينا نهضروا. اسمع، انا كي درت بودكاست تعرف بلي قلبي معمر، انا نهضر. آه، انا درت بودكاست باش نهضر انا ونجيب الغاشي يشوفوا فينا. Plus sérieusement, l'étincelle, c'était mon père. تقوليش la mise au point manuelle هيك؟ Bah oui. اه C'est une Nikon. Non, je t'en prie. Nikon. نقلع عليك. نيكون ما عندهمش l'autofocus. ما نتكلش عليه كامل. Intelligent. ما نتكلش عليه، non. ما لا ريح التم هشام عس عس خو. L'étincelle, c'était mon père, en fait. هو il était في la réalisation على كل حال à l'époque. ومنه اللي جاني شغل enfin جاني كلش ماشي غير la photo. On est inspiré من ال paternel en général ولا من une figure masculine. الله غالب on est في une société patriarcale. J'ai pas envie d'en parler. Ah ben, je les étincelles هكذا ما نحكيوش عليها. Du coup, c'était un réalisateur كان il faisait de la photo à l'époque، كان يديفلوبي هو تانيت. Du coup, كي نزلت un appareil photo argentique في الدار. ما كانوش كاينين دراهم كيما كنت تقول انت tu es étudiant، ما عندكش كيفاش تشري et cetera. Donc zénith, pellicule. ديرها في الزينيت وبدا تصور. وحركت بزاف les pellicules ومن بعد تعلمت بالعقل بالعقل. Ouais, donc c'était quel âge بديت تصور؟ Ah, je sais plus, ça fait tellement longtemps. Je vois, ouais. Ah, ben là, qu'à 16 ans, je pense, 16 ans, 15 ans. Ça va, adolescence. Ah, c'était l'adolescence. Ouais, je vois. Avant, on était occupé au jeu. C'est World of Warcraft avec la face. Ouais, on était occupé à autre chose. بعدا la transition جات مور ما قدرت ندبر خدمه في الصيف، شريت 50 D parce que bon. 5D ولا 50D? 50D, là, 50D, j'étais pas assez riche pour. شريت la 50D, elle était axée, enfin فيها غير la photo. كان كاين واحد le truc, un hack في Magic Lantern باش ترجعها, elle fait de la vidéo sans le son. Mais bon, je l'ai pas essayé. Photo, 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 beaucoup de street photographie. J'étais très, très, très inspiré par Henri Cartier-Bresson, Robert Capa, جماعة هذوك تاع Meyerowitz. Joel Meyerowitz, pas trop, non. Mais je trouve que c'était la street photo هذيك géométrie, artistique, tu vois, Je ماشي. Est-ce que tu photographiais les gens? Eh. C'était comment? احكي لي l'expérience تاعك en tant que street photographer هذيك l'époque, quand tu prenais en photo الناس, est-ce que كانوا يجوا لك la police? Bien sûr. Est-ce que Of course. Ouais. C'était Bah, c'était à l'époque شو كي تكون عندك pellicule عارف باللي راح تحرق لك، راح يفتح لك ال boîtier ويديها لك. Ah bon. وإلا عندك un appareil photo imposant كيما un DSLR باين بلي راح تجوز ساعه ولا زوج في ال poste. Ah bon. ما صراتليش بزاف. كاين نعرف عباد اللي كانوا يديروا la street صرات لهم، mais انا ما صراتليش بزاف. انا يجوا لي la police بصح ما نروحش لل poste، شغل مش عارف، بالك نعرف نهضر معاهم، نقول له انا مواطن جزائري. ايه, justement, انا d'habitude, enfin d'habitude, c'est plus اليامات, mais à l'époque on prenait pour un étranger، شايف، ما كانش شعري طويل. ما باليش عينيك زروقه في الجزائر, ça pose problème. Je sais pas, je sais pas. من جبتهم؟ C'est un autre débat هذيك. Donc c'était de la street photo بزاف, pas beaucoup de portraits. كاين parce que à l'époque, justement, كي كنت صغير, vraiment صغير، ما باليش منين جاتني، كنت نتفكر بالك نصيبها, je voulais être reporter de guerre. منين جاتك هذه؟ والله ما على بالي، j'adorais la guerre كي كنت صغير، les jeux تاع la guerre كلش، Call of Duty. Donc حبيت تروح بالكاميرا تاعك. ايه, je voulais être reporter de guerre. D'ailleurs, McCullen واسمو, c'est l'un de mes photo reporters favoris. كاين Nachtwey, James Nachtwey, عنده un très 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 bon reportage, enfin documentaire مخدوم عليه، James Nachtwey واقيلا مكتوب تكتب Nashtwey. Nashtwey, ouais. War photographer اسمه، شباب بالبزاف. C'est un documentaire très poignant على la guerre en fait, mais يحكيك على la guerre من les yeux تاع un photographe de guerre. تشوف كيفاش سيد مديفازي، شايف، il est super calme هكا يهضر كدا، الناس مذبوحه قدامه، يروح ي couvre des trucs atroces, tu vois. Je voulais être ce gars-là, انا كنت نكون هكا psychopathe. Donc voilà, ومن بعد موراها, toujours j'étais étudiant, la cité universitaire جوزتها كاع نصور، la fac جوزتها كاع نصور وينحيو لي la caméra تاعي كي يحكموني، parce que عبايش الا صرات لك les campus universitaires ما يحبوش les appareils photo. ما لحقتش ال campus universitaire، ما كانش عندي كاميرا في la fac. D'accord. حتى كملت la fac. انا bon, قلت لك j'ai eu la chance نخدم خدمه تاع الصيف ودبرت هذوك 3 ملايين. انا حتى خدمت باش جبت la caméra تاعي. Obligé. قلت لك j'ai eu la chance، كاين اللي عندهم ما عندهمش زهر باش يسيبوا خدمه تاع 3 شهور تجيب لهم 3 ملايين. Mais du coup, les campus universitaires, les agents à plusieurs reprises يجي يقول لك واش راك داير، خبيها sinon نديها لك. Est-ce que كاين une loi هكا في l'université? Y a pas de loi في الجزائر كاع تحكي على هذا الاخر. على هذا الاخر، donc honnêtement ان شاء الله. Street photographie صارت la quasiment كيما les drones, tu vois, c'est un non-dit. Est-ce que استعملتهم les drones? Non. Donc c'est un non-dit معناتها. C'est un non-dit, c'est-à-dire que ما كاش vraiment قانون يقول لك ما ممنوع. لك. Enfin, je sais pas, بالك كاين واحد اليوتيوبر دار عليها vidéo. Je crois que ايه شفتو. Mais j'ai pas compris. داروا قانون y a certains moments ما كانش كاين قانون، mais depuis 2016 واقيلا ولا دوكا, je crois, je suis pas sûr, à vérifier les جماعه, vérifier. قال لك لازم تجوز على ثلاثه وزارات demander papiers. اه mais ما كانش منها، je pense pas que ça existe, enfin ما كانش بنادم دارها, je pense. Tu vois, dès que يولي بنادم دارها خلاص نولوا. Donc mais الناس apparemment يدور بدرون تاعو حتى يدوه له. Voilà, شغل تجيب درون اخدم به سيد طمو maximum، شغل سيد Rentabiliser. Rentabiliser باش كي يديه لك تاع تشريه, c'est ça. Ouais, je vois. ايه من بعد كيفاش parcours تاعك؟ ايه قلت لكم بعد l'université كاع جوزتها photo, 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 photo. كملت قرايتي، بديت نخدم toujours photo photo photo، كرهت الخدمه، دورتها pro dans le sens وين سييت نخدم بواش نحب. تما j'étais obligé ندور la vidéo parce que c'est ce qui ramène le plus d'argent في la vidéo. في الاخر la photo ما حش تترفه بها كيما حترفه ب la vidéo، enfin كنقول لك ترفه. Non، ماكش راح تترفه كامل في الجزائر باش نتفاهموا اللي عندهم. Genre au lieu زعما في la photo تخلص 200,000، la vidéo تخلص 600,000 alors que c'est le même effort، donc دير la vidéo، c'est mieux. قول لي professionnellement واش درت؟ Prof ما درت والو خوت، ما درت والو. En fait à la base كل ما نروح professionnellement، il y a un youtubeur اللي il m'a vraiment inspiré، c'est Casey Neistat، باش تعرفوا. Mais bien sûr. حبيت نولي ندير les vlogs، j'en ai fait quelques-uns، باش ندير consistency هذيك تاع تبوستي كل سمانه ولا كل يوم هو يبوستي. خلينا، ما حكيتش كل يوم، c'est pas possible، tu dis pas يا خو deux vidéos par jour، non. هذيك ما قدرت لهاش et du coup c'est pour ça juste la vidéo. من بعد ça m'a amusé، شفت باللي y a plein de trucs تقدر ديرهم في la photo، plutôt في la vidéo، parce que في la photo je déteste Photoshop، je déteste les photomontages، je suis un gars شغل بدا ب l'analogique وعندي هذيك العقليه تاع l'analogique، شايف؟ ما نحبش نخلط بزاف في la photo، ما نحبش نديباسي un certain ISO، pour moi c'est pas naturel. ومن بعد رحت الاخر، رحت لل domaine pro كيما قلت لك. Depuis راني en freelance، tu vois. J'ai travaillé avec beaucoup de boîtes de prod, sans citer de nom. Donc actuellement on est beaucoup plus مع Skycam. La série تاع Skills. راني ندير la série Skills، mais je travaille avec eux تاني en freelance في plusieurs projets. Mais je suis toujours libre، راني نخدم، عندي les projets تاعي، قلت لك عندي Red Zone، la chaîne YouTube تاعي وين ما كملتلكش، عندنا هذاك le segment الاول غاتشوف نفهمك، deuxième on va lancer c'est وري لي كروستك وين on va chez les gens، مسكونه البلاصه هذه وين on va chez les gens ويوروا لنا كراسي وتضحك. يضحك على الجن اللي جاز منا. Ouais. لا راحت لي. Vous avez testé quoi comme voiture؟ Bon, pour l'instant, مازال، عندنا on est en train de. Parce qu'en fait, la production audiovisuelle, c'est chiant. Surtout sur YouTube. لازم توجد ce qu'on appelle un frigo. بلاصه تحط فيها les épisodes تاعك قبل ما Donc on est en train de préparer des frigos. Donc on est en phase de pré-prod. Donc c'est super secret. Non, c'est pas super secret. اه نقول لك واش كاين في الفريغو، واش كاين في فريجيدير اليوم؟ ما باليش، مقارون كيما كل يوم. انا دايرين fichier Excel، انا حاطين فيها كاع les proprios مع كاع les voitures مع كاع les lieux de tournage باش نبداو programme les tournages تاعنا. Les voitures كيفاش تخيروهم؟ En fait حنا في وري لي كروستيك انا حابين نروحوا beaucoup plus l'aspect social، ماناش حابين نروحوا عند les gens اللي عندهم كرارس خشان بزاف، tu vois. Donc نجيو معناتها l'aspect social؟ L'aspect social، c'est-à-dire كيفاش تقدر تشريها وعلاش شريتها، احكي لنا حياتك معاها، les petites pannes اللي عندك et cetera، c'est beaucoup plus هكذا. Donc vraiment n'importe quelle voiture ماشي؟ C'est pas vraiment n'importe quelle voiture، ماشي ما نجيش لعندك parce que شريت ما شريت، لا لا. Si نقدر نحكي على une Symbol الا عندك، si je vois un truc، parce que by the way le concept ما كانش هكذا. الصيف اللي فات درت une formation في CCF en راه لي اسمها la formation هذيك documentaire اللي لونسيوها. Centre culturel français. Centre culturel français، هذيك اللي يديروها chaque année، laboratoire documentaire. Donc il y a des Français qui viennent، ils te forment pendant un mois ou 2 mois à la documentaire، tu vois، le documentaire cinéma vérité. C'est un style de cinéma، je trouve c'est un documentaire mais en même temps تحس باللي il y a un aspect je trouve social، hein. Je vois، ouais. J'espère ماشي يشوفوا، je le décris très très mal. Mais ملي درت هذاك الاخر، ملي درت هذاك l'atelier هذاك، je me suis dit وعلاش ما نرجعهاش شغل des petits documentaires، des petits courts métrages تاع 5 10 minutes où je raconte un petit peu l'histoire، la relation بين l'homme et la machine، tu vois. Oui. Et donc؟ Ça change un petit peu du gars اللي عنده Léon Donc, دير 500 chevaux. Vous vous concentrez sur la relation بين العبد وطوموبيل تاعو. Voilà. وعلاش شريت هاد الطوموبيل، كيفاش باش حبيتها، كيفاش. Voilà. Et ça pourrait aider des gens à acheter certains types de voitures. ولا par exemple انت تشوف واحد عنده Symbol، تقدر تعرف à peu près Symbol هذيك خير من une review، tu vois. Parce que une review فيها باب، فيها هكذا منها، alors que واحد كاسبها يحكي لك عليها، c'est beaucoup mieux. La meilleure review تاع واحد كاسب. Voilà. Et le troisième segment، وعلاش وصلنا لهذه؟ Le troisième segment، c'est عندي une Lada Niva، باش اذا تعرف. لادا خالتي الله يرحمها كانت عندها. الله يرحمها، une Lada Niva 4 4. ماشي 4 4، لا، je les déteste en fait، ما نحبهمش. معليش، انا نحبهم. Récemment j'ai acheté une Lada Niva، ça s'est fait en janvier، le 21 janvier. Est-ce que نقدر نسقسيك le prix؟ Oui، bien sûr. ماشي غاليين كاع خو يديروا. علاش بصاتي واش le fait شغل de façon pernicieuse؟ شحال شريتها؟ شحال شريتها؟ Parce que انا في الجزائر ما يحبوش يهضروا على دراهم. اه، عندنا عقليه تاع les Français، الڨور ما يحبوش. Ils détestent parler d'argent. اه، العقليه تاع les Français ما يحبوش يهضروا على الدراهم. Non، شريتها pardon، شريتها 15 مليون. واو، تمشي. 15 مليون، bien sûr. درت une vidéo عليها، une vidéo de présentation. Donc le troisième segment هذا، c'est la réparation تاع la Lada هذه. J'ai réussi à trouver un sponsor que je vais pas citer pour l'instant parce que مازال ما بديناش concrètement. خلص قبل؟ لا لا، ماشي خلص قبل، c'est un super pote دوكا. Du coup، le troisième، c'est la rénovation تاع هذيك la Lada اللي شريتها ب 15 مليون. درت une première vidéo عليها، تمسخروا بيا trois tauliers، هذه c'est ال backstage تاع الاخر، mais on va professionnel، voilà، c'est ça، c'est professionnel. واش راني ندير؟ Donc le deuxième truc اللي راني ندير فيه دوكا، mis à part les Skycam skills ou etc., c'est ça. راني مكونسونطري فيها. Donc en quelque sorte، c'est mon entreprise، tu vois. Parce que مور Lada. Eh، parce que مور هادية، ça va peut-être être une émission اللي تاع restauration. تدخل دراهم، voilà. Je vois. Quelque part. Donc c'est un peu un vlog de restauration. Je sais pas، مازال ما décidé ce que ça va être. Je suis en train d'accumuler les rushs. مازال ما décidé comment on va présenter la chose. Je vois، ouais. Donc قل لي، OK، Lada عندك دوكا، قل لي est-ce que عندك des project cars تاع futur، حاجه يكون عندك دراهم واش تشري، ولا les orientations تاعك؟ راح نهضروا شويه طوموبيلات. Ah oui. واش راك تشوف في ال marché algérien شغل des voitures à posséder؟ C'est du caca، le marché algérien، moi. Mais je sais pas، il y a plein d'opportunités. Je te parle pas du marché neuf. أنا نقول لك. Non، on est trop pauvre pour ça. Trop pauvre et puis écoute واش راهو يجينا. ما كاش surtout en neuf، ما il y a plus de véhicules depuis très longtemps là. وقيل، ouais. ما كاش. شفت غير كيما واحده 2020 خلعت. C'est très rare، ouais. C'est très rare. Ouais. Non، انا في prochain project car تاعي، je sais pas، مازال ما على باليش. من قبيله كنت نقصر مع واحد صاحبي عبد الشافي. Pour l'instant عندي une Lancer، ma femme a une Punto. راني نخمم بالك ندير هادي في هادي ولا نستنى Lada ولا je sais pas. Mon but انا، c'est d'avoir un Y60، un Patrol. C'est un Patrol Y60 parce que Skycam كاع عندهم الاخر، عندهم des Patrol. بقيت غير انت. اه، بقيت غير انا. ايه، سمعت بحكايه تاع Polisario يجيبوا. اه ouais. كيفاش هذيك حكايتها؟ Ben، يجيبوا des véhicules اللي يحطوا الشاسي تاع الجزائر. Donc فيها. حبيت ندورو vidéo how to. لا لا، parce que je veux vraiment savoir. انايا سمعت باللي قال لك tu peux avoir des véhicules très solides pour pas cher، يجيبوهم من ليبيا ومن Polisario et cetera. Solides، bon، ça dépend. Est-ce que ça existe là؟ Est-ce que ça Oui، bien sûr que ça existe. نعرف بزاف عباد داروها، يجيبوا des moteurs، يجيبوا des châssis، يجيبوا des véhicules كاع. Ce qui se passe en général، c'est que je pense، hein، bah، allez، je suis pas خاطيني، ما تونيش الحبس. يجيبوا un véhicule، le même véhicule que اللي راح يشروه من بوليزاريو، يكون طرطق كاع، المهم فيه كوارتو، c'est ça، فيه كوارتو، فيه un châssis مليح، parce que en fait، ce qui se passe، c'est que في الجزائر، في d'autres pays ça marche autrement، mais la carte grise فيها un numéro de châssis اللي جاي في الشاسي برك. Je sais pas si je me trompe، ما باليش. Du coup، يحكموا كاع واش كاين في الطوموبيل هذيك تاع بوليزاريو، يرفدوه يحطوه في الشاسي تاع الجزائريه، خلاص الحكايه. Parce que سمعت كاين ناس اللي داروا هكا مع la E30 M3. داروها مع بزاف عفايس، مع les Golf 2، مع les Golf 3، les VR6 كاع عليهم في الجزائر، كاع جاهم بوليزاريو. Voilà، parce que y a des voitures de sport اللي interdites في الجزائر depuis très longtemps، soit ما جابوهمش par hasard، soit c'est interdit. Donc يخرج ال moteur performance تاعها ويحطها في ال châssis immatriculé هنا في الجزائر. Ouais، mais يبدل ثاني la suspension، les disques et cetera، ما يقدرش. Donc oui, ok. En parlant تانيت encore une fois de photographie، de vidéographie، etc. قل لي، qu'est-ce que tu conseillerais le photographe algérien، avant de نروحو vidéographe algérien، باش تعطي له des conseils تاع comment il prend la chose، des conseils plutôt général، tu vois. معناتها ce qu'il doit faire، ce qu'il devrait faire d'après ton expérience، ce qu'il devrait pas faire، etc. قال واحد عنده حيبدا ولا عنده عام اللي يبدا، etc. Pour être un artiste photographe. Artiste photographe، oh là، je suis très mal placé. Parce que honnêtement، اذا ماكش ديرها professionnellement، ماكش تجيب منها دراهم، si tu es hobbyiste، le but تاعك c'est l'art de la chose. Voilà. Donc, Donc Tu aimes faire ça. مانيش عارف، عطينا des conseils, que ce soit pour moi انايا et Je sais pas, oui, راك حاب تولي artiste. ماشي forcément, mais des Parce choses que ça dépend. Artiste photographe, ça veut peut-être dire que tu veux exposer, que tu veux être connu. راك شايف. Je pense que بزاف ils veulent, parce que le fait d'exposer Facebook ولا في Instagram, de dire que Mustafa photographie page, ça c'est de l'expo. Tu vois واش حاب نقول لك؟ Ouais, bah, c'est de l'expo. Donc ils cherchent Eh le ben, photographe algérien cherche de la Il cherche de la reconnaissance, tu des vois. j'aime, des. Ouais. Donc كيف تبعتهم la reconnaissance? انا نبعثهم، خاطيني خاطيني. Non, plus sérieusement, je suis très mal placé pour dire ça. كاين انا نسقسي فيك انت parce que ça fait un moment ملاك تصور. Eh, mais j'ai Donc, jamais vraiment cherché la reconnaissance. صح، j'ai exposé في Instagram وكاع سييت درت the Instagram grind هذيك تاع une photo par jour وكاع، ça a pas marché. Du coup, j'ai laissé tomber ورحت لحاجه اخرى. Mais tu pourras demander، نعطيك un nom, invité si c'est possible, Sofiane Bakouri, c'est un ami à moi. C'est un très bon photographe اللي تلاقيت به d'ailleurs في l'atelier هذاك. Tu pourras l'inviter, il a fait beaucoup d'expos، خدم مع des photographes étrangers, etc. يفهمك يعطيك. Bah, ok، بعثوا لنا. ما بعثه لكش، انا بعث لك الاخر. Ouais, y a pas de souci, je vais en parler. Mais sincèrement, il a راك حاب، il faut se créer son style déjà. لازم تعرف واش راك حاب. Ouais. واش معناتها son style? واش تحب. C'est quoi le style? C'est quoi le style? Ouais. C'est une très bonne question. C'est quoi le style? جاوبني نتايا déjà. Est-ce que tu as déjà un style انت؟ J'ai du mal à. شفت les photos تاعك في Instagram, elles sont très jolies. D'accord. Mais مازال ما حكمتش le style. Qu'est-ce qui les différencie de quelqu'un d'autre? Je t'ai déjà posé la question, hein, dire. J'essaie de savoir, mais ما عرفتش parce que نصيب des portraits كيما نصيب بالك la chose اللي فيها اللي بالك نقدر نسميها style, c'est le fait que كي يكون عندي une modèle, une fille ولا même un garçon, surtout si c'est un pro، عنده certains gestes, شغل un certain encadrage. مع des Voilà، شغل يضحك معك ضحكه spéciale وعنده شعره مشط d'une façon. يدير واحد ال mode هكذا ياكتيفي. Voilà، ياكتيفي un mode تاع professionnel تاع voilà مشنف ولا يضحك ولا هكذا ولا هكذا. En fait انا واش ندير؟ نقول له خير روحك. شغل اذا كانت طفله، d'ailleurs une fille اسمها كاتاليا، c'est un modèle, une pro، كي صورتها انا قلت لها سمعي، شعرك لازم يتخربش، لازم تشنفي، لازم تخمي حاجه تزعفك ولا حاجه تفرحك ولا باش يخرج. Tu vois, ça, la photographie de modèle, j'ai jamais pu capter كاع. J'ai déjà essayé مع des modèles, mais jamais, je sais pas, c'est pas que ça m'intéresse pas, j'aimerais bien faire de jolies photos quand même. Les photos اللي نخرجوهم يشوفوهم les modèles وصحابهم، ils se disent : « Ouais, c'est cool, c'est sympa », ça ramène des j'aime aussi. Mais j'y trouve pas العفسه تاعهم. Non. Je Je pense préfère que نصور خباز, tu vois. هكا. Je vois ce que tu veux dire. Ah oui, une scène, Ça manque une de scène profondeur, de vie. C'est ça. ما فيهاش une histoire. Ça manque d'âme. Ça manque d'âme. Eh, c'est une photo. Eh, mais j'essaie أنا d'ajouter une certaine âme à la photo. Bien sûr, شغل c'est pas une âme naturelle. قال نقول لها ديري روحك زعفانه. Tu vois، وهي صح تخمم في حاجه اللي صح زعفتها، وفي هذاك ال moment اللي شغل تكون 3 secondes اللي صح تزعف تحكمها. معناتها تعاود le moment décisif كيما يقول. في هذاك le moment, voilà، في هذاك le moment décisif, et ça donne une certaine، شغل كي يشوفها la photo، يشوفها شي واحد يقول ايه، الطفله صح زعفانه، صح يتخمم في حاجه اللي بالك صرا لها واش صرا لي انا. Tu vois, donc ça fait ressortir بالك ça, c'est un style, mais Je sais pas. Un style, je trouve que c'est le truc qui te différencie des autres. C'est-à-dire que tu vois ça, tu te dis : « Ah tiens, هذيك دارها أمين. » Tu vois. Je sais pas إذا لحقت لهذا الشيء ولا لا. Eh bon, non, c'est pour répondre à ta question. C'était bon. مازال ما لحقش هذاك الشيء، ان شاء الله تلحق له. Oui. Mais après, c'est ça, c'est la touche personnelle تاعك. C'est هذيك la touche اللي عليها شغل زعما كي تولي معروف الناس يقولوا لك انت تخدم لنا. Ouais. Tu vois. Je vois. يعني يحبك انت تخدم. Ouais. Eh, Donc le conseil, c'est ça, c'est de trouver ta, Est-ce que انت tu as c'est de trouvé trouver le ta style voie. تاعك؟ Non, pas du tout. Pas du tout. وعلاش؟ علاش؟ Parce que سبقتك فيها. Des podcasts وحدك صغيرة. Eh bon, parce que على بالي بلي كاين جايه. Parce que j'ai pas assez, pour devenir forgeron, enfin, c'est en forgeant, Forgeron. Ouais, voilà, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Comment ça se fait, justement, la question اللي شغل يضحك فيا في قلبي, comment ça se fait t'arrêter la photographie, tu vois? ما j'ai pas كيف حبستها؟ C'est pas que j'ai arrêté, مازال نصور خو. Non, مازال نصور. J'adore prendre de la photo, mais genre arrêter la photographie dans le sens où شغل ما Ça veut dire pas. quoi, ما Je sais pas, je sais pas. واحد الوقت شغل جوزت une période طويله وين ما كنت ندير والو alors que je pourrais prendre des photos ولا faire des vidéos ما هكا. La flamme طفات. Je sais pas, بالك la procrastination تاعي طغات parce que ضربت des mois et des mois وين شغل ما ندير والو. في la photographie ولا؟ ما ندير والو, rien du tout, rien du tout, zéro, niet, nada. Mais pour revenir là, le sujet تاعك, c'est il faut maîtriser son art. Pour maîtriser son art, لازم تخدم. Plus تخدم, plus تتعلم, plus tu te fais une personnalité في le truc اللي راك دير فيه, tu vois. Ça, c'est n'importe quel domaine. Non, في n'importe quel domaine. ذكرت لك le forgeron, c'est justement parce que c'est n'importe quel domaine. درناها في début كامل, il faut 10 000 photos pour faire un photographe. Il faut 10 000 heures de vidéo pour faire un vidéaste, on va dire. Mais genre, plus tu fais, plus tu essayes, plus تخلط, plus tu es en train de راك découvrir عفايس en même temps tu te traces un chemin بلا ما تفيق وتولي واش راك حاب تولي. Je vois, ouais. Tu vois. نعاودو نولوا la chaîne تاعك. ما نكملوش مع l'artiste اللي حاب يولي artiste. Ah bah si. C'est comme tu veux. Non, je pensais que كملنا mais ما باش on peut développer la chose parce que il y a plein de gens اللي محبين enfin, surtout في l'ère هذه تاع انستغرام فيسبوك وين الناس كامل راهي poster des photos et des vidéos, pourquoi pas. ايه انا بالك نعطيك mon avis et toi tu vas critiquer mon avis, hein. Je pense que الناس ils ont vraiment du mal à comprendre وعلاش la photographie ماشي la vidéographie. Déjà le fait que يحطوها dans le même sac, قال la photographie بعد كي تزيد بالك بزاف ناس يشوفوها باللي عندك photographie بعد كي تزيد في la technologie تولي في la vidéographie, parce que بزاف يشوفوا OK, vidéo, c'est plusieurs photos. 24 photos par seconde. 24 photos par seconde, donc c'est the next level تاع la photographie, alors que c'est pas vraiment le cas. C'est deux choses. Bien plus dur de faire de la photo que de la vidéo. C'est vraiment vraiment bien plus, parce que la vidéographie, باش دير vidéo شابه عندك montage. En fait, القاسم المشترك, c'est la lumière هذا ما كان. Je pense que c'est ça. C'est ça. Le seul point en commun ما بيناتهم, c'est la lumière. Voilà. Et la vidéographie تقدر تقسم au bon moment pour montrer certaines choses. Il y a le mensonge تاني. Et puis كاين le Bon, même la photo كاين le mensonge. كاين, bien sûr, parce que le mensonge, c'est le montage. Ouais, et puis la vidéo فيها la musique, فيها الهضرة. Donc كي t'ajouter فيها الهضرة ou t'ajouter فيها de la musique, c'est plus facile de véhiculer l'information ou l'émotion. Voilà. Mais la photographie, c'est dur pour les gens de vraiment comprendre وعلاش هاد la photo شابة. Tu vois, il y a des photos, par exemple, un ami à moi, وريت له حكيت لك قبيله على جبت لك Joel Meyerowitz اللي هو c'est un photographe, street photographer تاع نيويورك. قلت له شوف هاد les photos. Et c'est un street? لا. C'est un street. Si. Ah ouais, c'est un hardcore street. Ah, ان شاء الله. استنى ماشي الفرطاس Joel Meyerowitz? Ouais. فرطاس. Il a fait il fait des portraits هو بزاف. Il a fait pas mal de choses. Il a même Il est connu pour les portraits تاعو. انا quand je l'ai connu, كي شفتو شغل كي حكى حكايته تاع شاف واحد il prenait des photos portraits وشافوا واش كيما هضرنا قبيله تاع غير le modèle يزعف pendant les 3 secondes هذاك يدخل dans une certaine zone تاع تحكم la photo. هو il a vu هذاك le fait تاع تحكم la photo في هذيك la zone et il a trouvé ça fascinant. بعد كي خرج برا كان dans un studio avec un modèle, avec un photographe de modèle et cetera, de mode. خرج برا بدا يشوف هادوما les instants تاع une seconde, 2 secondes qui durent vraiment des instants très courts وين normalement تعبز على Ah, il a découvert le moment décisif تاع le moment décisif هذاك. Non, c'est Cartier-Bresson. Cartier-Bresson, exactement, voilà, oui. C'est lui ولا Joel mais ذكر Cartier-Bresson parce que كبير عليه Cartier-Bresson. Je pense que راح عند Cartier-Bresson. Ah, c'était Cartier-Bresson هو اللي دار له le truc هذا. À vérifier, écoute, à vérifier. Parce que Cartier-Bresson هو اللي يحكيك على le moment décisif هذاك. Il en parle بواحد la poésie, parce que c'est ça تاني être un photographe ou avoir la flamme هذيك, c'est être poète dans l'âme. Exactement. يحكي لك على Exactement. هو هذاك le moment décisif ترجعوا qui est très très court ترجعوا éternel. Eh, c'est ça. Parce que تولي تشوفو وقتاش تحب. تولي توريه للناس, tu le partages, etc. Et Joel Meyerowitz خرج من studio وشاف هذوك les moments décisifs, parce que كان قاعد مع le photographe de mode هذاك وقاعد يقول OK دوك حيصور وهذاك le photographe يصور. Tu vois, donc صاب العفسه هكذا خرج برا بهذاك la nouvelle technique اللي qu'il a découverte تماك ولا يشوف فيها برا في الزنقه ولا شغل le monde entier ولا modèle pour lui. Tu vois, ولا يشوف par exemple une femme qui C'est en quelle année déjà? Les années 60. Ah bon. Donc جبده. Cartier قبله. قبله, ouais, je crois. كان par exemple شاف une femme تطبع في la poussette تاع وليدها. ومن بعد hop حبست la poussette باش دير هذاك العفسه اللي يغطي الشمس عليه. ومن بعد شغل au lieu de se retourner vers la poussette وبدا تطبع فيه، شغل elle a caressé son enfant وعادت ولات la poussette. في هذاك le moment تاع elle a caressé son enfant قال dommage j'ai pas de caméra باش نصورو، tu vois، parce que كان يستنى فيه. دخل وين كان يخدم، je crois que c'était un graphic designer، راح ل 1960, c'est C'était différent. Quelque chose. Non, mais New York, elle était avancée par rapport au monde. Hein. Je crois que c'était Madison Street. تما كيديروا la publicité بزاف etc. Donc راح لل boss تاعو قال له écoute boss، ما فيهاش انا وياك، je sors dehors prendre la photo. قال له دوك نحبس خدمه. قال له اه d'accord. قال له écoute هاي ليك une Pentax داخل القجر، جبد القجر ودي la Pentax تاعك وراح بعد صور. دورها Leica, bien sûr. دورها Leica. Et il explique très précisément. Alors, qu'est-ce que tu penses de Leica انت؟ Qu'est-ce que tu penses de Dieu, toi? Qu'est-ce que Non, tu mais penses parce de que Leica? Non, plus sérieusement, Qu'est-ce que tu penses? C'est cher les Leica. C'est cher ou je sais pas. La direction qu'ils prennent دوكا، يضحك على بلاك. Non, mais La قصة direction, هذيك هي. la direction marketing اللي راهم خادينها دوكا ما عندها حتى معنى. وشنو هي احكي لي على ماشي parce que انا عندي بزاف مانيش نتبع واش راهو يصرا في ال monde تاع la photo, la vidéo, في ال marketing on va dire واش راهو يتباع. صبت واش راني نحوس خلاص، je suis pas du genre ماشي هذاك اللي باك واش خرج مقبل والبارح mais شافي ça fait 4 ans ولا خرجوا une digitale, c'était la M10 وقيلا monochrome. لا لا، خلينا la digitale هذيك M. هذيك. خرجوا معاها la monochrome وينك حاب تروح خو؟ Monochrome مش فيها؟ Monochrome, c'est noir et blanc. Caméra digitale تخرج لك noir et blanc، تصور لك غير noir et blanc. اه صافي تفياس. ماشي شغل حنايا راك شايف حنا حنا tellement قدام. On est différent. On est différent, ouais. Non خو، c'est pas différent, faites de très bons appareils photo، كملوا خدموهم مليح، هذا ما كان. ما تسيو زعما تلعبوها خشان ولا les snobs ولا. Mais ça coûte 90 مليون دراهم. Ça coûte cher, ouais, ça coûte Ça cher. Coûte cher. Mais genre, c'est des appareils photo اللي يستاهلوا، ماني نحكي على القدم. قل لي وعلاه يستاهلوا؟ Parce que Parce que Germany خو، Germany. German engineering هذا ما C'est ça خو، ما تحبسش الحقيقه و c'est très bien fait، شغل c'est user experience 10 Ouais, out of j'ai 10. Tenu une Leica وقيلا deux fois dans ma vie. اسمع, je les caresse, نديرهم في خدي. C'est tellement doux, c'est tellement bien fait. شفت بزاف ناس يشوفوا بلي Apple يخدموا شغل C'est la même chose quasiment. Non mais top. بزاف شغل. Non mais هذوك هما ils l'ont fait en 1930, tu vois. 1930, voilà. Donc كي تشوف باللي فيها 10 mm, 10 mm. Eh, c'est ça, c'est ça, c'est c'est ça. ça. كاين ثاني les Ricoh, les Ricoh ثاني ملاح في la Jamais street سمعت photo. بهم. Ricoh, ما حوس Ricoh. Ok. Parce que je suis ingénieur moi-même, أنا designer mécanique. Ah, c'est cool. Ouais. انا ماناش انا des cousins électronique. Ouais. Mais شغل autant que mechanical designer كي نشوف une Leica, Ah, tu ne peux qu'apprécier. Je peux pas m'arrêter. تحب démonter تشوف إيه، le fait que نشوفها كيفاش حبست هنا، tu vois، قال الحديد تاعو بدا هنا وحبس هنا، شغل ما كانش زياده ما كانش c'est ça, نقصان، c'est ça. Tu vois. Mais كي نشوف d'autres caméras نبدا نشوف les défauts. اه voilà défaut تاع design, voilà défaut تاع manufacturing, voilà ال matériau ماشي vraiment هايل عليك وين بان et cetera. كي نحكي من Leica, c'est une extase شغل. Donc voilà. On parlait de quoi? كيف لحقنا ل Leica؟ Ah, je sais pas، كنا Joel Meyerowitz بليك switch على Leica، قلت لي وعلاش. ايه، donc هو هذاك le moment décisif اللي vraiment عجبو وقال باللي voilà, et donc ولا يحكم des photos تاع شغل des choses, des scènes un peu embarrassantes, des scènes يضحكوا، des scènes يزعفوا. Tu as étudié شويه Cartier-Bresson? Pas vraiment, non. يا خو tu devrais, parce que كي تحكي على William Klein, ça me paraît être شغل un Henri Cartier-Bresson, mais c'est pas un Henri Cartier-Bresson parce que c'est le papa تاع la street photo, Henri Cartier. C'est شوف les documentaires تاعو، قرا les livres تاعو. شوف هو مات، ماشي نقولوا الله يرحمه، si نقولوا لا الله يرحمه. Non, oui, mais يقولوا oui. امام on sait jamais. Donc ouais, غير étudie. Parce que c'est ça aussi, trouver son style. نكملوا فيها. Trouver son style, c'est étudier d'autres photographes, trouver enfin, ce qui les différencie des autres et s'en inspirer. Tu vois. Donc oui. Je pense que بزاف ناس ils arrivent pas à vraiment voir وشنو هو l'intérêt تاع la photographie. وعلاش نصور، je prends pas une vidéo؟ Parce que باش نحكمك نتايا اذا فيلميتك. شغل la personnalité تاعك تخرج, la voix تاعك تخرج, la façon dont tu bouges تخرج, plus l'image تاعك, alors que كي نصورك c'est très très limité, تخرج غير وجهك, هذا ما كان. Donc les gens ont tendance à soit إذا صوروا ils surexposent et باش يرجعوا la photo شغل معمره ب les couleurs et cetera, باش يعطيو لها un peu un sens ب les couleurs, soit carrément يدوروها vidéographie et par extension على la photographie شغل تبان لهم هكا بالك. Alors que je pense que الناس ils devraient يجروا من هذوك les moments décisifs اللي كنا نهضروا عليهم. Et personnellement, en tant que wannabe street photographer, راني عايش في الجزائر, donc in Algeria, وكان كاين plus de street photographers في الجزائر, je pense que le public Il y aura moins de photographes en Algérie. Il y aura moins de photographes en Algérie. C'est bon, gars, في الحبس. Eh, ça va bien. Non, ouais, je comme c'était une blague nulle. Oui. Je pense ما ضحكتنيش بزاف هذه. ايه mais انا ضحكتني بزاف par contre. Je pense que كل ما يزيدوا les photographes, كل ما الشعب الجزائري والف la photographie et كل ما ça devient plus facile de prendre. لا, موالفها الشعب الجزائري la photographie, الدنيا كاع يدير les stories و les selfies وما باليش, c'est juste je sais pas. ما parce que c'est ça. La dernière fois خرجت كنت حاكم, ماشي انا, صاحبي كان حاكم. اه je dis ça, انا عندي بزاف ما خرجتش بكاميرا. صاحبي تليفون, كنا في داخل طوموبيل, تليفون كان يفيلمي فيا, ندير un film داخل l'appareil photo تاعي, جا لينا العساس, صورتوني وشنو هذا وكيفاه la permission تاعي. Non mais faut être pédagogue, انا c'est ce que je faisais, شغل si تفهموا قالوا هاوليك واش راني ندير و c'est ce qu'on a fait. تفضل في حياتي هاي تشوف فهمك. Donc مع la police انا لا لا, مع la police نروح نقول له انا سائح جزائري في الجزائر وهذيك la carte nationale تاعي و Non, مع la police ماشي هي, احنا on a un problème تاع l'intimité, شايف كي تصور واحد شو راك دخلت له في l'intimité. Mais راهو برا في الزنقه. راح فهمها له. هذه هي العفسه, c'est que كي تخرج من دارك لازم تفهم باللي دارك. Même à l'international, le droit à l'image مازال ما شغل il est pas vraiment cerné, راك شايف, est-ce que bon امريكان espace public نجبد smartphone نحطو قدام وجهك ونفيلميك ما تهضر معايا, ما بايش من amendment, يحبوا third amendment, راك شايف العفسه يقول لك. Mais genre في الجزائر ما عندكش, déjà الناس ما تعرفش القانون في الجزائر, وقيلا je pense انا في الجزائر le pays اللي يعرف le moins القانون تاعو كامل في الدنيا, alors que لازم. تضرب عليها تصيب normal تجي 200 كيلومتر في الطريق وما كاش قانون عليها. لا لا, كاين هذيك هو غير الجريان في الطريق والدراهم و retrait permis اللي فيها. Non mais plus sérieusement, الناس ما تعرفش القانون تاعها, donc تسي تفرض قانون الغابه تاع ندير واش نحب. Donc في الغابه ما تصورش de préférence. De préférence ما تصورش في الغابه. Conseil pour les street photographes. تصورش شادي سرغ. Non, plus sérieusement, pour la street photographie, si تروح البلايص وين c'est plutôt bien vu de prendre des photos. كاين بلايص c'est bien vu. ما باليش, كاين تصيب. عارفاش رحت انا نصور في Alger centre. كيف كيف. Ça me pose problème. Parce que في تيبازا à l'époque كنت نجي chaque samedi, je faisais 10 km, كنت je faisais شغل mon exercice, راك شايف, 10 km de marche, راني ندور نصور, je fais deux pellicules ندخل للدار. Voilà, ouais. Eh. Donc, C'est quoi tes spots à Alger Centre? J'aimerais bien savoir. Mes spots. Eh, la nostalgie. Bon, le spot اللي قبل ال confinement كنت vraiment خلينا يعجبني, c'était parce que confinement ما خرجش, confinement وليت chambre photographie, من بيتي نصور زواوش. مليحه chambre photographie. Oui, من عندك الاخر. Téléphoto شريته تماك ولا سلفته en fait, ومن بعد شريته. Je déteste les téléphotos, انا ما فهمتش علاش, ما j'arrive pas à capter. وعلاش tu les détestes? Je déteste les zooms déjà هذه à la base. OK. Parce que ما وعلاش tu détestes les zooms ومن بعد علاش؟ Parce que يا خويا الا حاب تزومي قرب. مش عافيه, parce que تقدر تطلع الزاوش الفوق. ما نسحقش زواوش, انا ما نسحقش زواوش. Non, plus sérieusement, parce que oui, le style تاعي, par exemple la street photo, je déteste les gens اللي يصوروا fort 50 mm ولا fort 85 هي. Je suis d'accord, tu dis spy photography. Eh voilà, tous les paparazzi. انا كي كنت نصور je prenais des photos au 35 28 mm. شايف تصور هكا. صافي تروح تقابل عند وتشو دير شح. Zone focus ما zone focusing نصدم, ما يعرف même pas بليك صورته d'ailleurs. ايه donc و je déteste ال hip ثاني تاع hip fire, هذاك مع hip fire مليح في shotgun, ايه في la photo. في وجهك. في وجهك. Oui. Les puristes. Les spots تاوعي, c'est واحد spot اللي ديكوفريتو كيما اللي هو شت parking تاع اغا. اه. شغل c'est un parking اللي كي تقطع تخرج منه تقطع une passerelle تصيب voilà parking تاع اغا. Parking تاع اغا كي تقاري فوقها كامل كاينه une terrasse عندك شغل un parking terrasse. تماك يا من 5 تاع العشيه حتى 8 تاع الليل كاين une excellente lumière. دقيقة، tu prends des photos des modèles? يعني نقول لك كاين des modèles معايا. Ah d'accord, ouais. انا pour moi street photo c'est الاخر. Street photo c'est Parce que هذاك oui, je suis d'accord avec toi, درت trois shootings فيه dont واحد تاع un groupe de métal صحابي قرصان، shout out. انا imagine كان زعما خرجت من البودكاست بعد نقول ما سقسيتوش على la musique، شغل ça aurait été. خلينا ومن بعد شحال واصلين في الوقت؟ انا 50 minutes donc مازال. نديروه البودكاست تاع 3 سوايع دوك الا شدوا les caméras. خصني une batterie Nikon ندير لك تاع 3 سوايع. دير ليش تاع 3 سوايع خو، صحيت، restons courtois. Non mais je coupe les podcasts parce que في 3 سوايع تصيب بلي نلحقوا des نحط انا la version raw complète ومن بعد نحط des vidéos صغار تاع 5 minutes, 10 minutes, et cetera. Donc parfois 2 سوايع ونص تصيب un sujet شباب. Ah ouais, c'est clair, parce que podcast يولي جايح sinon. ايه voilà. قلت لك انا البودكاست تاعي تاع 3 heures, impossible, inchauffable, inchauffable. ايه bref, قلت لي du coup la street photo وين ندير؟ La street photo نديرها من الويسو حتى الباب الواد. Cool, très cool. تقدر تقول شويه في صابلات، mais صابلات نكون نحوس ونصور ماشي vraiment. ايه mais street photo من الويسو لباب الواد et j'ai vraiment vraiment du mal à prendre de belles photos, de belles street photographie, j'arrive pas. Portrait, ça va, راني نحكم شغل même نوريها للناس يقولوا لي oui, ça c'est très bien, même الناس يعرفوا. اه ما تسرقش des photos, c'est pas كيفاه؟ تسرق des photos ولا tu demandes aux personnes de leur ايه si نسرق، mais non seulement ما نكذبش عليك نخاف. C'est quoi le souci? اه نخاف. Non mais tu شغل عندي هذاك عندي anxiety. لا لا خو، صور و demande la permission. كيفاش؟ نصور ومن بعد معليش نصوركم بعد صور. ايه لا ايه لا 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 عندي la photo. نقدر اي oui, ça c'est une bonne idée. C'est ça, c'est ça. ولا صورهم carrément، كي تكمل تصورهم ما تخزرش فيهم، خزر شويه بعيد. زم الله تاع جيتوني في وسط الكادر. اه تاع شغل ماهيش نصور، كي سقسيك شغل شكون انت. ايه درتها هذيك، mais j'arrive toujours pas à avoir هذاك le moment décisif في la street photo. كي نشوفو la caméra تكون حاطه، j'arrive pas شغل نكون بالك c'est les réglages اللي طول فيهم ولا شغل ما نشوفوش جاي، نشوفو كي يصرى. كي يصرى. Entraîne-toi, entraîne-toi. Eh, c'est une affaire d'entraînement. Ça fait 2 ans ندور برا. Écoute, en 2018. مسكين، حسيت شغل SDF، ça fait 2 ans انا ندور برا. والله parce que en 2018 كنت في Alger نخدم في برج الكيفان، نسكن في حسين داي ونروح نصور في Alger. صافي نخرج على 4:30 نحكم بوس ما برج الكيفان نحبط في في pas de lumière كاع من بعد. كان عندي شي 1.8 بالعاني. ايه صح، 1.8، jamais صورت ب de grande ouverture. Si. انا zone focus en général راني ندور في 5 6 8. انا 5 6 8 ونبوشي les pellicules 1600 3200. ايه انا bokeh whore، نمشي عليك. اعترف. اعترف. فضيحة امين يعترف البودكاست. D'ailleurs قريب شريت مزياك شو صحابي قالوا لي مكاله و c'est pas la peine يعاود يبان، صبت 50 ملم 1.2. J'allais l'acheter عجل ال bokeh تاعو mais شفت بلي Non, مليح في photographie portrait. Mais في street ما Street لازم. لازم لك un objectif يكون شغل consistent في ال sharpness تاعو. C'est-à-dire يكون sharp même في 8 في 5 6. Le 35 mm Nikkor DX اللي كان عندي c'était un objectif super sharp à 1.8. D'ailleurs يحكيو عليه بزاف يقول لك باللي c'est Non, les 35 mm en général, je sais pas, ça doit être physique. كاع sharp بزاف. C'est facile à fabriquer ده كان. Vu que c'est facile à fabriquer, الزجاج تاعهم il est facile à fabriquer, donc يديروا de meilleure qualité pour moins cher. هذه هي. قلت لك كنت نروح من برج كيفان للجزائر نحبط على 5 في تافوره تاع البوس وراني نتمشى ونصور، راني نتمشى ونصور، نتمشى ونصور، mais مع الاخر كي نشوف التصاور نصيبهم باللي ماشي حاجه. D'ailleurs je les partage pas même. C'est pas obligé ما تصور، pas obligé تصور باش تبارطاجي. هذاك شكون نقولوا من قبيله، كل واحد واش يحوس. Voilà, بالك les meilleures street photos تاعي صورتهم بتليفون. Oui, parce que c'est le téléphone اللي دائما يكون معك. دائما يكون معايا دائما, et puis تم تجبدو الاخر ما يفيقلوش. Ouais. كاين un street photographe algérien que j'adore, فتحي صحراوي. ماشي اللي تعرفوه. ما نعرفوش. Il a fait des séries photographiques هايلين بالبزاف ب un iPhone 4 ولا un 5S, je sais pas. ايه, tu vois, c'est ça, ouais. Juste باش نزيد شويه. زيد زيد la sauce. شويه la crème فوقو. Le gars خادم مع Le Monde, il a شغل Donc عنده un portfolio. Voilà. ماشي عنده un CV. عنده un petit poids, tu vois. Ouais, petit poids, عنده un poids. عنده petit suisse, tu vois. عنده باذنجان. Ouais. Les spots تاعك. Les spots. وين تصور انت؟ اه, les spots تاعي, c'était beaucoup plus parce que انايا تربيت شويه في باب الواد, donc كنت باب الواد بازيطا, كنت ندور شويه في اودان, parce que في اودان c'est un peu plus facile à photographier, tu vois, les gens تما en général, parce que كاين micro-trottoir بزاف في اودان, je sais pas si t'as remarqué, les gens, donc ils se disent : « Ouais, c'est un journaliste » ولا même les policiers تما ils sont plus ils sont plus chill. Donc c'était اودان. البارح كنت في اودان ب l'appareil photo تاعي. ما حبسونيش, mais كنت مع ناس ما نعرفهمش, en même temps كانت عندي l'appareil photo تاعي, كنت خايف وكان يحبسوني la police قدام الناس اللي ما نعرفهمش, ça fait un peu. Le paysage humain في اودان شباب. شباب شباب. بالعربيه شو كاين اشكال غريبه بزاف. اشكال غريبه كاينين معمرين ومزاج ما بين les cultures تاع الجزائر تلاقاو كامل تما, c'est incroyable. C'est un melting pot. Voilà, ouais. Est-ce qu'on va parler de musique? Oui, si tu veux. Voilà, احكي لي على t'es déjà في Skills. Skycam Skills. Skycam Skills, l'intro تاعك انت درتها انت, شو كيف فهمت, درت une vidéo تاع خو شاف la story. شفت la story انايا تاع comment t'as fait la Activer le mode rocker, c'est pas. Vas-y. Mode rock and roll. Oui, vas-y, vas-y. Et Avec ça tombe très mal parce que غير كيما j'ai reçu un commentaire تقعر بزاف. شغل راني نزيد عليها دوك. Avec je t'aurais proposé de faire des cigares في البودكاست. Pardon. Oui. جاك قلبها. كيفاش خو؟ قلت لك. Les cigares, واش قلت لي؟ شكون يهضر؟ Tu m'aurais proposé de faire des cigares. في البودكاست. Ah, oui, pourquoi pas. Parce que quand je proposais d'autres invités, they were like : « Non, احنا ما نتكيفوش. » ثاني ما نتكيفش. انا تاني بديت البارح. Ouais. Pour avoir l'air cool. Donc انا تاني درت cigare pour avoir l'air cool. من حقك. Mais تكيفت واحد même pas نص, هذا ما كان. لا, c'est difficile à fumer. ما جانيش واعر ولا ساهل ولا مش كاين مش بيك. مراحل. Mais je suis un fumeur, hein, donc باش نتفاهموا, نص سيجار في حياتي, mais ça fait de moi un fumeur. معليش معليش. تحب نوريكم كيف تشد السيجار et cetera? اخو نديرو tuto من بعد, c'est comme tu veux. Voilà, donc دار لبست لك Gibson. راني نشوف justement Gibson, انت تحكي لنا على la musique, انا راني لابس les Eh ben, mon histoire مع la musique, c'est que mon frère est guitariste. الله يبارك, شكون؟ وسيم رحماني, je sais pas. ماشي يلعب في groupe؟ لعب مع plusieurs groupes, donc même انا مانيش j'arrive pas نتبع. وسيم رحماني, oh merde, ça me dit quelque chose. Je suis son photographe يعني personnel. الله يبارك. كنت نتبعو في البوسفور, كنت نتبعو في les boîtes de nuit, في les boîtes de concert et cetera, وين كان يروح يلعب كنت اه, وسيم رحماني, c'est pas un blond? C'est un blond, c'est un châtain. Super jazzman. Ouais. Oh, je l'adore. Oui. دا هو اللي دار لنا l'intro تاع le podcast. Excellent, excellent, سلم عليه, ما نعرفوش, ما يعرفنيش, ما يسلم عليه. Oui, donc صح le tricot. عندك un frère يعرف يلعب مليح, يضرب جيتاره. يضرب جيتاره. اه, يعطيها ضرب المبرح. D'ailleurs, غير كيما un studio de musique داروا un concours تاع بعثونا les vidéos guitare تاعكم. AGP وقيلا, Algerian Guitar Players. وقيل, je suis pas sûr, وتربحوا une pédale. قال لي وسيم : « Ça tombe bien, نسحق une pédale, عطيني نشوف la caméra تاعك. » دقيقه ندير نروح ال concours هذا ونجي. Ça lui a pris 20 minutes, عاود ولا قال لي : « Bon, نروحوا نجيبوا la pédale. » قلت له وين جات الطوموبيل؟ وحنا البارح جبناها justement. Donc ouais, il joue bien, il joue bien. Il est très introverti, je trouve. Bah écoute, Guthrie Govan تانيت. Ouais. وقيل bon, انا je sais pas الى راني غلط ولا راني متبعو من Funeral of Hope, كان عنده groupe اسمه فوح, FOH. Peut-être. اه, je pense. Il est jeune. ديكوفريتو التم, je sais, il est jeune, صغير عليا, ضايقت لي داير هذاك l'époque نلعب جيتار. ايه, لا لا, وقتاش هذه l'époque؟ Loin, ça fait loin. شحال ça fait? Je sais pas, 2006 عفسه هكا. لا لا، هو il a commencé en 2012. عفسه بالك, je sais il pas. Est, il est jeune. J'ai perdu la trace du temps. انا كبرت trop دقيقه. Il a 22 ans هو. هكذاك هو il est blond، غير كيما طول شعره، ما عندوش بزاف يطول طول شعره. شعره. بعد عاود قطعه. خلينا مانيش نتبع فيه، je suis pas une fan girl. طول شعره. Mais à l'époque كان صغير، كان شعره قصير je pense واقع. المهم كان Funeral of Hope مع واحد bassiste، هذاك ال bassiste دوكا في la Californie je crois. Exactement. ايه هو خلاص. Exactement. ايه، كنت نتبعو هذاك الوقت، يجوي très bien à l'époque. خو ما تفيلمينيش وانا du coup يعني نتبع من هذيك الوقت، واني شافي غير عاود ديكوفريتو ça fait واحد 3 4 ans، نهار اللي دار واحد la vidéo تاع Guthrie Govan كان يلعب morceau تاع The Aristocrats que j'adore d'ailleurs، ال groupe انا الا ما تعرفوش روح حوس عليه. ايه. C'est Guthrie Govan، Bryan Beller و Marco Minnemann. انا je suis sûr que سمعت هذيك الاغنيه حتى شبعت بلا ما نفيق، parce que قدامه بيتي، قدام بيتي. ايه ouais، c'est un monstre في la guitare. Je lui dis، هو على بالو بلي c'est un monstre، نقول له وسيم، t'es un monstre la guitare، je sais. ايه، عنده الحق، عنده الحق. Oui, donc c'est son t-shirt, ça. C'est cool, Gibson. Oui. Il a très mauvais goût. ما نحبش la Gibson انا. عنده une Peavey. اه، une Peavey. اه، كيف جابها؟ كيفاش؟ لعب، هو كان عنده une، ماشي كاينه شغل une sub guitare تاع جيبسون. اه، Epiphone. Epiphone، voilà. عنده une Epiphone شراها رخيصه et cetera، كان يلعب بها في فيسبوك. تبعوا un Américain، citoyen américain normal، شغل ماشي حاجه، عجبو بزاف، بعث له message، قال له écoute، عجبتني بزاف et cetera، قال له j'ai du matériel، تحب نبعث لك؟ بعث له، donc بعث له une Peavey، بعث له التيشيرت هذايا، بعث له des trucs signés Slash et cetera، donc Cool. وانا je profite. Profite. Tu es plus petit, plus jeune. Je suis plus vieux que lui. Ah, plus vieux. Eh. Eh bah écoute, معليش, ça marche aussi. L'ascenseur marche dans les deux. Bah ouais, bah écoute. Oui, le talent, يا خويا. عنده عنده. Eh. Par contre, j'arrive pas à profiter من les guitares تاعو. وعلاش؟ Parce que هو gaucher، انا droitier. اه. Ouais. اه، هذا مشكل. Ouais, c'est un problème. هذا مشكل. J'arrive pas à نلعب les guitares تاعو، j'arrive pas اصبر. نتعلم. Gaucher، اصبر دقيقة دقيقة، يلعب هكا؟ Parce que اللي راني شاف فيها Gaucher، يضرب، يشد la plume ب la gauche تاعو. بهادي. Voilà. اه. وقالب لي عنده d'ailleurs une guitare gauchère. عنده la Peavey تاعو، c'est une gauchère اللي بعثها له. يا خو je sais pas، الا عنده بزاف جيتارات تقلب وحده. Le problème تاني c'est que même كي صحابو يبعثوا له جيتارات تاعهم يلعب بهم تكون هكا. Droitier، تكون droitière. يقلبها ويلعب. بعد انا شغل نديها ونروح نستعملها هكذا حتى نصيبها مقلوبه. وقتاش قلبتها؟ لا لا، البارح في الليل حبيت نسيها قلبتها et cetera، تقعد مقلوبه هكاك. ما فيهاش، مش راح نتعلم. علاش؟ شد في la photo، c'est déjà beaucoup. Ouais. Pourquoi penser, tu vois. والله شد في la photo، maîtrise la photo. Oui, donc شفتك في la story تاعك، شغل نتايا tu as composé l'intro هذيك. اسمح لي، دابا لك قاعد تحكي شغل oh, c'est rien du tout la compo. ما c'est والله c'est rien du، سقسي خوك يقول لك c'est rien du tout. Pour moi, autant que quelqu'un اللي ما يديش la guitare، كي نسمع هذاك le son نقول oh mon Dieu، شغل c'est super cool. ونزيد لك، ça s'est fait en 2 heures، la compo، l'enregistrement، ونحطت. يا خو. Le pouvoir de la procrastination، كي تكون عندك deadline لازم تخرجها، غير ما درتش كنت هاي هاك. Ouais, donc C'est chapeau des accords magiques. Eh, معليش، انا je sais pas ce que c'est pas mon truc كامل la guitare، mais pour moi c'est de la magie هذيك. شو تقول لي هاري بوتر دار لي هكذا، مش عارف، OK، je suis impressionné، je suis هذه هي. Merci. Donc احكي لي على ton parcours musical. Parcours musical, c'est pareil, c'est mon père, encore une fois. هو اللي جاب لي la première guitare تاعي، جابها. Quel âge? Ah, le même âge d'ailleurs. 16 ans. Ouais, 16 15 ans هكذاك. تما كنت تبدا. بديت نخرج من l'univers virtuel، les MMORPG وكامل هادو. Entre parenthèses، لعب déjà World of Warcraft? Non. ما تسييش، LoL هادوك، Dota. شفت صحابي خطيك. ولا. اه non، انا وصلت à un certain moment لعبت 6 mois داخل ال jeu. Ouais، عبالك شوك تقول لي سييت la cocaïne، سييت l'héroïne. اه non. خطيك خطيك. La drogue, c'est mal. Oui. C'est très mal. Ouais. Bref، خرجت من هذاك الاخر، bref، نعاود نولي directement la guitare. خلينا من la drogue. اه، جاب لي une guitare acoustique classique. Ouais. Alors كان كنت حاب une acoustique، كنت. Corde تاع حديد وكاع. جاب لي une espagnole, c'était pas grave, bon, j'étais déçu, ما حبيتش نوري له بابا الا تشوف دوكا ما نتكيفش. Du coup تعلمت بها. تشبه خباطيسيون في الليل. يطيح عليك. بديت نتعلم directement, j'étais super influencé بال grunge, c'était le trio Alice in Chains. Pearl Jam. Pearl Jam, oui. Mais j'ai jamais compris le grunge على بالك parce que كي نشوف les groupes تاع d'esprit راك شايف. C'est un état. اللي يحبوا ال grunge, c'est un état d'esprit. Mais c'est pas un style de musique, j'ai l'impression. Parce que كي سمعت l'album 10 تاع Pearl Jam, c'est du rock and roll normal, c'est du hard rock, rock and roll وخلاص. Ça n'a rien à voir avec Nirvana. مخلط شويه ما oui, Nirvana, ils font du punk. Mais c'est aussi du grunge يعيطوا. ندخل في الاخر ندخل في ال débat وشنو هو ال grunge ما باليش انا خاطيني قلت لك je suis apolitique انا, j'ai aucun avis, aucune opinion. حبوا هذيك هي. علموني الميم انا ما نعرفش ما سمعتش خاطيني, c'est pas moi. Du coup, Nirvana à fond. C'est ce qui m'a permis d'apprendre déjà les accords. Jamais تعلمت solfège mais كش نهار. Un jour peut-être. Grunge ومن بعد بالعقل بالعقل رحت directement ال métal, nu metal, juste من la phase هذيك تاع l'adolescence. Slipknot au début, Slipknot. Slipknot. Slipknot, ah oui. Ouais. بين هو تاني يسمع. اه ça, Slipknot مسخر bon كنت parce que دوكا ولاو bon, quoique c'est des écoles, c'est des écoles. Slipknot, Limp Bizkit, nu metal toujours ومن بعد بديت Dites, tu raffines ton Ah, بعدا téléchargé Back Open Top 500 تاع ال rock and roll. C'est les années 60 70 80 تاع الروك لصقت التم مازالني حاصل. انا تاني حاصلتم انا. انا حاصلين التم خو Creedence Clearwater هذوك الجماعه كاع انا حاصل اني حاصلتم. Mais دوكا bon ماشي évolué mais تخسرت شويه وليت نسمع la musique électronique re-engineered راك شايف شغل ما باش تعرف Nerve, Jojo Mayer. Alors, c'est un batteur allemand qui est allemand, شايف. قاري Pour ne pas dire nazi. قاري ال rythme قاري ما باش تعرف واسمه ال batteur هذاك super connu تاع ال jazz. Batteur super connu تاع ال jazz. Écoute, c'est la mauvaise personne, non? كان يشوفني واحد دوكا يعرف la musique يقول لك ما جبتش اسمه directement. المهم le gars هذا il est عاود كاع الريبرتوار تاعو دار un concert dédié à ce gars. و Jojo Mayer, ce qu'il fait هو c'est un Allemand qui était très inspiré par la scène allemande techno تاع بكري. Tool, oui, Tool, oui, Tool, oui. Merci. Tool, c'est un très bon groupe. ايه راني معاك Tool. Donc الجن اللي راه قدامنا هنا. الجن اللي مقبله دار الحس يحب Tool وقال لي يا ودي هضر على Tool. By the way عندي, enfin ماشي عندي, mais je fais partie d'un groupe de métal, Jugulator, الى تعرفوه. واسمو؟ Jugulator. Jugulator وين نصيبوه في est-ce que نصيبوه sur internet؟ Jugulator Facebook, on a déjà lancé l'album تاعنا الاول في ماي اللي فات. L'album deuxième, il est en préparation. Troisième تاني en préparation. Mais Tu es bassiste عندهم؟ عندي bassiste, ouais. خلاص البودكاست خونا نروح. شوف. عندي واحد ال réveil على 6 ينوضني كي نكون داير nuit blanche. Bref. Je suis bassiste في Jugulator. Ou ouais, bon, C'est quoi le genre de musique تاع metal? On fait du metal, ouais. On fait du metal, du thrash metal, thrash. Ah, ماشي trash, d'accord. Thrash. Par curiosité, quelle langue vous chantez? Anglais. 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 C'est pour toucher le plus de monde possible. Ouais. Et puis ça sent bien l'anglais. Ça sonne mieux, tout est plus cool en anglais. C'est incroyable. Oui. Et est-ce que كاش ما des concerts, كاش ما Il y en avait beaucoup قبل le confinement. Ah bon? D'ailleurs, il y en avait un في mars هذاك اللي حبسوا فيه كلش. Il y en avait deux. Il y avait le Comic Con qui était prévu. D'ailleurs, on fait quasiment قريب كاع les Comic Con. Comic Con, c'était en mars, mais j'étais en 2018. هذا ما كان ماشي en 2019. Si, درنا Comic Con 2019, on était présent. Je crois que صرا 2019. Ça Eh d'accord. Mais وقتاش صرا أسنا Comic Con 2019 صرا. C'est Palais de la arrivé. Culture, ouais. ما ما باليش فقتلوش. وقتاش ما تسقسينيش على الوقت. ما فقتلوش على بالك. À بالك 2019, on a fait enfin, beaucoup de concerts, non, mais par rapport à d'habitude, on en a fait واقيلا 6 ولا 7. Donc, عندك même الدولار دات علينا ولا تعطينا les concerts. Ah, Ce donc qui est cool. C'est bien ça. Art et culture ولاو يعيطوا, l'ONDA تاني, enfin l'ONDA. المهم Ça va, les vous êtes actif, c'est bien. Ça va, on est plutôt actif. بالك on est مع les groupes les plus actifs en Algérie. On cite منهم par exemple Qursan, J'allais dire l'item. Ah, mais يروحوا لي الاسماوات. Mais genre oui, on est actif, on est actif. D'accord. Eh ben, écoute, c'était génial. يعطيك الصحة اللي جيت. حاب يكمل البودكاست، شفت انا مازالني حاب نقعد. Non. شهدوا. Mais كاينه حاجة، قلت لي باللي عندي على 7. Non, du tout, du tout. T'es sûr? Non, on peut. Parce que انا عندي je pense 10 minutes في la batterie تاعي encore. Encore 10 minutes, ouais, si tu veux. Encore 10 minutes. Parce que انا على 7 نقدر نقلع دوك شويه نوصل. C'est juste à côté. Ah d'accord. Parce que قلت لي بلي لازم نبداو هاد. Merci, merci beaucoup. Oui. Tu sais, bon, tu vas تزعف عليا honnêtement. واش؟ عبالك علاش ما قدرتش نجي بكري؟ وعلاش؟ Grand Prix de Formule 1. Ah, fan de Formule 1. Oui. L'animateur تاع Red Zone, Sami, راح تكون صاحبه. Parce qu'il adore la Formule 1. Ça arrive pas beaucoup. واش صاري؟ Ben écoute. Domaine تاع la Formule 1. في domaine تاع la Formule 1 عندنا Hamilton اللي راهو il domine. Comme toujours. C'est le meilleur pilote de loin, في la meilleure voiture de loin, sur une combinaison. Même le coéquipier تاعو ماهوش لاحق له في la même voiture. وعندك le confinement, le corona a un peu bousculé les choses, il a bousculé le calendrier. Du coup, عندنا des circuits جدد اللي ماشي موالفين نشوفهم في la Formule 1. واحد من ال circuits جدد c'était aujourd'hui. Et je voulais voir, c'est un de mes circuits préférés في le monde, Mugello. C'est un circuit super rapide, فيها الدورة à gauche ou à droite في الحبطة هكذا, c'est incroyable. Je pouvais pas ne pas voir, j'ai vu une partie du Grand Prix وجيت. Donc ما كملتوش, je sais pas شكون ربح. Mais je suis un fan ملي كنت صغير. Cool. ان شاء الله ma mère تحكي لي، تقول لي كي كنت bébé باش ما تبكيش ندير لك فورمولا 1 وراح. Donc C'est sympa. Ouais. و ça se transcrit في la conduite تاعك ولا؟ La conduite تاعي, je suis plus street، ماشي يعني عندي certaines techniques etc etc، بصح il y a des techniques تاع circuit. Oui, c'est clair. Il y a des techniques تاع طريق، انا plus technique تاع طريق que تاع circuit، parce que لازم doubler ولازم هكذا لازم هكذا. Mais pour la conduite تاعي كنت نطلع واحد الوقت، دوكا plus vraiment parce que je manque de voiture. La voiture تاعي ماهيش vraiment faite pour ça. Mais واحد الوقت كان عندي une Spark صغيره هذيك، نطلع بها للشريعه ونحبط comme un malade، ندير 120 كيلومتر في الحبطه، et les freins تاعو عاودتهم زوج خطرات. Donc, mais تعلمت vraiment نسوق وليت je maîtrise bien un peu le châssis هكا هكا. Donc voilà، في الجزائر ما كاش les circuits، ما كاش دراهم. ما كاش. انا je suis beaucoup plus un baroudeur، donc ما خاطيني العفايس. انت mécanicien؟ Non, ماشي mécanicien. واش معناتها baroudeur؟ C'est beaucoup plus l'off-road. Je préfère l'off-road. Ah, d'accord. Ni le rallye, ni والو. Écoute, الكات الخماج، الغرقة. Off-road, je sais pas تاع الطلعات والحبطات، mais في الشريعة كان كاينة واحد الطريق. Oui, je sais, je sais. Les collègues حكاو لي. واش قالوا لك؟ على الطرقان اللي كاينين، les circuits اللي كاينين، يا كاين عندنا des trails شابين بالبزاف. في البلاد هذه. الطريق اللي نحكي لك عليها رابط. Mis à part شريعه. ايه، الطريق اللي نحكي لك عليها رابط، شغل رابط رابط، معناتها كاينه حفره كبيره في وسطها اللي تطيح تسبقك في بليده. هذيك الطريق قبل ما تريب كنت نروح مع واحد صاحبي يدير لي carrément virage à gauche, virage à droite، و j'attaque au maximum في الطريق اللي ما فيهاش goudron. Donc Non، مش نحكي لك على طريق، نحكي على l'absence de طريق. L'absence تاع الطريق. C'est l'off-road، ما كاش طريق، ما كاش réseau ثاني، c'est bien. Ouais, completely off-road, ouais. Mais c'est cool. وفي الفورمولا شو صار par rapport l'électrique؟ Je crois كاين une grosse كاينه une série électrique. اللي تلونسات ولا مازال؟ Mais شويه flouté. اه. شويه flouté parce que écoute. C'est puissant, ça pousse. لا. لا، il y a du torque etc. Mais une voiture de course, ça doit tourner vite. Et كي تكون électrique فيها les batteries. Les batteries تقال. Même le moteur électrique assez تقيل، mais bon, les batteries بزاف بزاف تقال ويخلصوا بالخف. Donc يجيبوا chaque équipe تجيب، chaque pilote عنده deux voitures، يبدا بها ال Grand Prix، بعد يدخل يجبد une autre voiture يخرج. Ça coûte super cher et ça va pas aussi vite que n'importe quelle autre voiture, et ça c'est le top تاع la technologie électrique. Et pour l'instant c'est nouveau، مازال ما خليهم يديفلوبيو شويه، بالك ça va devenir. Parce que بزاف يقولوا باللي la seule raison علاش ما عندناش des voitures électriques ou n'ont pas été développées avant Tesla, c'est parce que la culture تاعنا ما قبلتهاش، هذا ما كان، وعجل ال marketing وعجل، alors que non, c'est juste que la technologie تاع la batterie مازال لا. Vraiment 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 ماهيش. مازال ما وصلنا لهاش، oui. مازال ما وصلنا لهاش. Même c'est pas très écologique، parce que كان زعما نحطوا، كان زعما كامل الناس عندهم des voitures électriques. Imagine dans 2 ans كامل يرميو les batteries تاعهم. Dans 2, 3, 4, 5 ans. C'est une catastrophe écologique. Donc, c'est pas vraiment. Ouais, c'est pas l'alternative. C'est pas la réponse. En Formule 1, راهم دايرين l'hybride. Eh, ouais. Ouais, donc عندك un moteur thermique, وقدامه moteur électrique. Et encore, il y a des gens qui يقول لك علاه درتو دوك moteur thermique, علاه ما درتوش moteur. Donc, شويه شويه. Même أنا, je suis pas vraiment d'accord avec le fait que كاين moteur parce que تقل la voiture. Petrol head, même أنا. Ouais. Donc, Quoique je suis fan de Tesla, j'aime bien ce qu'ils font côté automobile. Je suis pas vraiment sûr non plus, hein. Voilà. Ça coûte très cher. Non, bah oui, ça coûte pas vraiment, hein, c'est pas, oui, ça coûte très cher par rapport au milieu de gamme à l'étranger. Soit. Allez, ça coûte 100 000 dollars. لا لا. Si. راك تحكي على الاخر. Model S. اي ال modèle. Model S, ça coûte 100 000 X dollars. والاخرين. X هذوك c'est 80 000, 70 000. معناتها le prix d'une BM. Je préfère D'une ça à bonne une BM. BM. Ah non, je préfère une BM بزاف ولا une Mercedes بزاف على la Tesla. Enfin, c'est Je sais pas. Je sais pas, ouais. Mais je préfère pas la BM parce que c'est un moteur thermique ولا. Je pense que ils sont tellement vieux dans le domaine que حاكمين la chose خير منهم. Et je pense que Tesla واش خصها le motorsport credentials. لا، ما يقدرش. ما تقدرش. ما تقدرش parce que c'est pas شفت le test تاع la Tesla في Nürburgring. C'était nul. انت ما تفهم بليك ما Tu vois واش حابين نقول لك. Perso, je suis plus motorsport, حاجه لازم تخرج لي motorsport ولا حاجه qui peut se prouver في motorsport باش. Est-ce que تعرف Donut Media? Ouais, دايرين Up to Speed. Entre autres, ouais, mais genre, c'est بداو جدد 2018 واقيلا. Un peu avant après là. Mais Bon. oui, C'est un peu ce que vous faites نتوما لا لا. Ils nous ont beaucoup inspiré au début. Ah, c'est génial dans Ils notre nous ont média en Algérie. beaucoup inspiré. Parce que راهم دايرين Donut Media شغل on achète deux voitures, c'est le même modèle. Eh, low, On les modifie low, low cost car, high car. Ouais, voilà. Ah. À propos de Donut Media, d'ailleurs, ils ont choisi la 350Z. شفت une 350Z تدور هنا في La الجزائر. Orange هذيك. La orange. كيف حكايتها هذيك؟ Parce que Je sais pas. حبست تلاقيت مع مولاها واش راك لاباس ça va جيت موراها دخلت l'usine وين يخدم وجبدتو. J'ai pris son numéro تبحر لي. Ah. Donc je voulais prendre en photo Je sa sais, voiture. je pense, بالك راني غلط, mais le garage اللي راح تروح ليه la Lada, c'est des potes à lui. Donc إلا حبيت, oui. Je pense que لازم tu fais un épisode. Ah oui, bah c'est تاع la possible, c'est 350Z. possible. Parce Parce que فيلميتها انايا في رحنا عند Tour Minute à un certain moment. كي رحنا شفنا l'expo la dernière هذيك تاع les véhicules اللي دارها, c'était un petit peu nul, mais il y avait nos potes تاع Tour Minute, ما باش تعرفهم. C'est une page Facebook super sympa qui parle de voitures. كاين هما Tour Minute, Sarcasme Automobile, Cockpit, etc. Algérien. Algérien, ouais. Waouh. Ouais. كانوا دايرين des expos جابوا بزاف كرارس منهم la 350 Z هذيك l'orange. Parce que ما عندناش بلاصه في الجزائر شو ماشي ما عندناش بلاصه كيفاش s'est retrouvée en Algérie? Il y a des rumeurs يقولوا بلي كيطلع حتى ل 1000 HP. Impossible. Je sais pas, je I sais pas. don't think so. مولاها وحب يطلعها ل 1000 HP يدور في 600 quelque chose. Parce que les 350 Z ماشي vraiment هذاك الشيء. اه وكان 2JZ نقول لك اه. وكان 2JZ وكان كان c'était une Supra, Supra. وكاينين des Supra في الجزائر. كاين la Mark 2. اه. La Mark 2 d'or. لا لا. La Mark 3. اللي شفتهم انا في زوج حابين بالغبار و les cales وكاع. وحده زرقاء لا لا décapotable. زرقاء. هذيك فيها moteur 505. بصح عندها بزاف. Non, غير كيما شفتها في Facebook Marketplace نحب يا Supra. Moteur 505. Moteur 505. وين هادو 505 يحطوهم partout بس même Lada. ماشي على هكاك, je trouve c'est dommage parce que la Supra فيها moteur 3.0 turbo. ايوا c'est un فيها capable 2 de JZ. 250 280 2JZ, tu vois. 2JZ. رماه حتى موتور 505. ما رمى لا. Parce que c'est un لا Algérien. باعوا خو. Apparemment رماه. لا لا الا رماه يترمى هو ثاني. Je sais pas. C'est l'un des moteurs اللي ما يموتوش. ما يموتوش ما فهمتش علاه شايف نحاه من تحشر يوم الطوموبيل هذيك. القيامه هو ثاني. إيه. Et puis كاينه la Supra بيضاء. ما جاز دوبلاتني ومن بعد قال لك بلي داوها لاسبانيا ولا مش عارف. Y avait يديروا بها في اسبانيا يونا ثاني. تاعها غاليه تماك. اه oui, peut-être. Oui. Peut-être. هنا ما تباعش هنا هذيك la Supra اللي نهضر لك عليها حبيبي 40 مليون قلت له 30 معليش قال لي دي تحب تهبطها 25. بصح اللي فيها موتور de 505, je sais pas. معليش، تحطها اكسبو مليح. انا عندي 25 مليون، نشري Supra نحطها عليك. حطها في بيتي هكا نقال. تاعي. تاعي، عندي Supra. عندي Supra، non ما نوضهاش، ما عندي فيهاش l'assurance. كاينه تاني كاينه une S2000 دور هنا في الجزائر. اي oui، شتا واحدة في la douane، فالحبسه. حبسة. مرميه. هكا، oui. شفت une MR2، une mes Toyota préférées شغل. Est-ce que كاين RE86؟ انا هذا شحال نعرف. Jamais, non، هذيك ما خرجتش من ال Japon. خرجت si. قلت راحت الامريكان، mais c'est la 85 ماشي la لا، خرجت la 86، mais خرجت des specs جايحين. ايه. US spec quoi. Oui. Pare-chocs خارج هكا. Voilà، ماشي شابه. كاين la GT 86 في الجزائر، bien sûr coûte très cher، 600 مليون، je vois pas علاه. Mais c'est une GT86, ça. C'est l'une des voitures les plus driftables au monde. Plus facile à drifter. Et encore, hein, elle est tellement peu puissante que c'est difficile de garder le slide pour longtemps. Oui, ouais. Oui. Mais bon. وش كاين تاني؟ كاين une S14 Silvia. اه نيسان. شايفها؟ اه. شفتها ولا ما شفتهاش؟ شفتها normalement. خضراء. هذه كيفاش صارت لي، كيفاش شفتها؟ كنت تلقى بكراس خو. كنت عندي un radar تاع طوموبيلات انا. Honnêtement, genre, I'm not gonna lie to you. شفت en 2000 sixth sense. ايه، en 2012 ولا 2013 كنت داير les écouteurs، جاي من la piscine، حابط à pied parce que ما عنديش طوموبيل، طريق طويله، حتى نسمع وو، كنت سمعت موتور qui rugit هكا، qui rugit, ouais. حمار المهم. حمار. إيه. Il a rougi. C'est clair parce que إيه. طلع في les revs، c'est que يسخن. شو جيت راح ندور راسي، قلت ايه، à chaque fois ندور راسي نصيب من 405 فيها الاخر. شايط ولا قدره من اللور. Oui, mais دورت راسي نصيب une S14. هذوك الايامات كنت branché Initial D وكامل، une S14. Déjà vu, non, pas déjà. في معليش. في بليده، oui. Jamais vu. Jamais vu في الجزائر، voilà. Plus tard شغل قلت او حاله une S14، عيطت لوليد خالي، قلت له اسمع، شفت une S14. كاين اللي يحب les Nissan Silvia واسمه موغ تاع MGM، Mighty Car Mods. Algérien تاني؟ لا، Mighty Car Mods. Non. Les Australiens دوك المرنكين. نعرفهاش. اه. ايه، ما باليش. حوس chaîne YouTube Mighty Car Mods. C'est deux jeunes potes بداو بكري YouTube. ولات ولا empire عندهم، tu vois, enfin. Je vois. قلت لك كاينه هذه، ايه، ومن بعد ce qui s'est passé، عندنا كنت داير خاطري فيسبوك، قاعد ندور هكا في les photos de profil تاع الناس، suggestions d'amis، حتى نصيب واحد قاعد مع la S14 en arrière-plan. بعثت له message، قلت له اسمع، تاع من هذيك la S14؟ قال لي يا خو انا جارك وتاعي، tu vois. Du coup ولينا صحاب، ولينا نقصروا. Bien. Tu vois. سكتها. Dommage, non، شغل مش عارف. حشمت. حشم انا، tu vois. لازم تحشم خوف. فيها الدنيا. فيها problème، ما فيهاش توربو. اه، bah c'est facile à régler. سيدي il a tout fait pour. D'origine ما فيهاش توربو؟ لا، محاولة. هذا توربو طافي، ما يشعلش. Donc فيها les si enfin les قال لك فيها des problèmes électroniques اللي ما عرفوش يسقموها. Les pistons تاعها ils sont faits pour le turbo, tout est fait pour le turbo. Genre, même إلا ما فيهاش كاع turbo, elle était destinée au turbo. تنحيوها ودير لها توربو جديد ولا كاش. Voilà. Parce que au lieu de faire 200 chevaux ولا تدير 100, 100 et quelques. قال لي ولات vraiment تعيي، donc il voulait la tuner, finalement باعها، je sais même pas وين باعها. C'est cher à tuner, خو. Bah, tout est cher à tuner على كل حال. Ouais, mais Faut voir de la thune. S14 en Algérie لازم تديها للخارج وتونيها في الخارج وترجعها، ça coûte vraiment vraiment cher. كاينه une Aston Martin DB11. Oh, جازت عليا. L'une de mes voitures préférées في Need for Speed Most Wanted. Most Wanted، كاينه une DB11 Most Wanted؟ Je pense. Ah non. La DB11 خرجت غير كيما. Mais là, la DB9. La DB9. La DB9. Most Wanted, elle était La bien. DB11 كيش داير؟ تشبه لها de toute façon. لا. C'est un peu le même ما تبدلوش Aston Martin. شفت le James Bond Spectre؟ اه. شفتوش؟ Non. ما باليش، ما باش خاضيني هاد العوام اللي فاتوا، mais je regarde plus de films, j'arrive pas. Parce que جابوه للسينما et cetera, enfin c'était bien. حاجه qui m'a vraiment surpris كي شفت la DB11, c'est que حابطه على الطابله، incroyable شحال it's low. الطابله هذه ما فيهاش. Bon, j'exagère, mais حابطه بزاف. Je savais pas qu'une GT تقدر تكون فيها 1 mètre de hauteur. C'est incroyable شحال حابطه. شفت le capot تاع la Range Rover؟ حابطه عليه. Donc le toit تاعها حابط على le capot تاع la Range Rover. Donc vraiment كي شفتها c'était incroyable. نظل نشوفها في les vidéos et cetera, normal، بصح كي شفتها قدامي c'était waouh, je suis impressionné. Oui. Après une Lamborghini تاعي هابطه. Jamais شفتها. J'ai jamais vu de Lamborghini, j'ai jamais vu de Ferrari, j'ai jamais vu. Pourtant, كاينين نعرف في كل شيء. وهران. نروح لوهران mais ما نتلاقاش. Jamais تلاقيت بهم؟ Jamais تلاقيت. لازم نروحو نديرو car spotting كيف كيف ما لا، les كاين. Jumelles. Les jumelles انا Les pervers de l'automobile. اه شفت هذيك. شفت une SL 500, une vieille vieille SL 500 des années 60, décapotable, garée قدام l'hôtel في وهران. J'ai dit waouh, une SL, mais c'est tout. ما شفتش vraiment في وهران, mais قالوا لي كاين des Impala, كاين des Mustang, كاين هذه كاين هذه, donc D'ailleurs, on est pauvre شويه في الاخر في L'automobile, c'est pas ça. Paysage automobile تاعنا ما درنا والو. ما كاش. La Libye غير كيما إيه. Bah déjà, la Libye من بكري عندهم كراس شابين, mais غير كيما ils ont lancé واحد ال truc تاع l'importation ولاو يمبورتيو كراس قدم, tu vois. Du coup هم عندهم كراس قدم à des prix شغل super abordables وهم يكسبورتيوهم, tu vois, هم يدخلوهم la Libye يسقموهم ولا ما يسقموهمش يعاودوا يبيعوهم. Mais C'est un pays en guerre. Dommage qu'on puisse pas نجيبوهم من تما. Oui, c'est très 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 dommage. Dommage parce que حلوها هاد العفسه. Dommage que ال pays تاعنا ما يقدرش يدير هاد العفايس. علاه ما يقدرش؟ ما باليش ما parce que ما دارهمش. Non, je pense que c'est C'est voulu. C'est voulu. Ah, conspiration, le triangle des Illuminati. ايه, ce que j'allais dire, غير كيما كنت نحوس على, je compte acheter une voiture et شفت une Z3 Hein. Décapotable, deux places, moteur 2.0. قلت له شحال؟ قال لي 60 مليون. ما فيهاش bâche, ما فيها والو معناتها. تعوم كي تطيح. Oui, donc je voulais l'acheter, mais جيت I put money together حتى باعها. بعت. Donc c'était la déception. Z3 double six شويه لا لا تحصل بها شويه. اه mais ما نبيعهاش. ما تقدرش تسوق بها يطيح لك en panne ومن بعد بالك شحال تصرف عليها؟ شحال نصرف عليها؟ C'est ça la question, je veux bien savoir. Je sais pas خو نزيد ندير shout-out درت بزاف la vidéo هذه Team Unique روح عند Team Unique هما d'ailleurs, c'est ال garage اللي راح نروحوا لعنده pour la Lada, c'est des spécialistes BMW شغل c'est وين جاي؟ C'est des BM heads عين بنيان. ايه نروح عندهم ونسقسيهم. Donc mais pour moi, une petite voiture هكاك, parce que c'est une Miata. ايه, c'est sorte de Miata. C'est un genre de Miata, mais plus GT. شويه كبيره عليها. Mais quelques centimètres برك. صغيره la Miata خو. J'adore le véhicule شباب بزاف. D'ailleurs, Car Throttle مش تعرفهم تاني؟ تعرفها. عنده فيل هذاك ال Miata الحمراء تاعو هو تاني تاع Donut Media نسيتو اسمه عم دايرين Money Pit واحد la série كيف كيف هكا يسقم من Miata و à chaque fois يسقمها هو يعطيك à peu près شحال تستقام. يا خو صغار هو كبير. علاه ما كانش الجزائر هذوك؟ 1 متر 90 خو. علاه ما كانش؟ Non, mais الداخل كبار, je suis désolé, لا لا ما يشدهاش هكا يشدها هكا يقعد مليح يقعد مليح. كاينه la Miata كاين la S2000, c'est des petites voitures mais اسمح لي خشونه top top parce que le châssis تاعهم la S2000, moteur et châssis. La Miata, c'est le châssis. الموتور شو والو un 6 فيها غير. ما ماشي حاجه موتور بصح reliable يشد لك et cetera, mais la S2000 تمشي 9000 tours minute. Tu vois. شغل je veux bien avoir un truc comme ça. Donc مليح يكون عندك un Rotary لا شغل عندك les Rotary وكان تعيش في الجابون عندك دراهم ما تقدرش تعيش به. لا لا si, même في الامريكان تقدر تعيش به. شفت خطره في حياتي une RX-8. وين هنا في الجزائر؟ شفتها في تونس. في تونس اه Rotary كيف كيف c'est le dernier modèle اللي كان فيه. 2007 شفتها en 2007. Wankel engine. ايه شفتها en 2007, mais شغل لو كان زعما je peux choisir n'importe quelle voiture à part la McLaren F1 هذوك تمسخ كان je peux choisir, mais ce serait la RX-7, RX-7 bien كحله حابطه spec. Tokyo Drift, c'est la voiture اللي عجبتني le plus d'ailleurs. Avec la Veilside. Veilside, ouais, le kit Veilside. Donc la RX-7, le son تاعها, le style تاعها, c'est l'une des voitures, je pense que c'est la voiture japonaise la plus belle. كاين واحد la série Netflix يديروا des challenges قدام منا voitures. Bon ما عجبتنيش بزاف mais كاين un participant فيها, c'est un pote à des gens تاع Donut Media هاد الكحلوش هكذايا mathématicien super intelligent عنده une RX-7, je crois, RX-7 فيها ال rotary engine. C'est le seul malade d'ailleurs اللي كان في هذيك compétition ب une RX-7. C'est un spécialiste تاع هذاك الموتور. ايه اه c'est un excellent moteur برك وشنو. ماشي c'est pas un excellent, c'est un moteur اللي ما عنده aucune durée de vie. Mais c'est un très bon moteur في la course, tu vois. في la course. يضربك ب 12 000 tours minute normal هكا. 12 000 tours minute وصغير خفيف, le fait خفيف, parce que généralement les moteurs puissants تقال par exemple. كبار وتقال. كبار وتقال, parce que بزاف ناس يقول لك بلي OK ندير لها توربو راني bien, بصح التوربو هذاك عباك شحال يوزن. ماشي غير شحال يوزن, même la courbe اللي راح يديسينيها لك ماشي, elle est pas aussi linéaire qu'un atmosphérique. وكاين par exemple انا اذا شريت BMW ما نشريش une 2.5 ولا une 3.0, نشري une 2.0 parce que je m'en fous de la puissance, نحوس la balance تاع la voiture تكون bien من القدام ومن اللور, نسحق le même poids, tu vois واش حابين نقول لك, mais C'est ce qui fait que la E86 كانت كروسه شابه بزاف pour le drift. تعاودوا l'Initial D. يعني je suis pas sûr اذا la E86 كروسه شابه. وعلاش؟ Initial D شفتو؟ اه. شغل ماساكراوها كاع. بصح بزاف خطات يقول لك بلي OK, la E90, la E86 تاعك Takumi, elle est spéciale, elle a été tunée par Bunta باباك هذاك. Et شغل شويه ماشي normal. لا لا, بصح نهار اللي صاق la E86 تاع صاحبو هذاك, enfin c'est pas 85. C'est 85, خو صاقها مليح و la plupart تاع الناس اللي صاقوها يقول لك بلي c'est une voiture يا Keiichi Tsuchiya. Keiichi Tsuchiya. Le papa تاع drift. Il a été quoted يقول لك بلي it's a bad car. خو it's a bad car, يا خو صاقها حتى شبع مازال يسوق فيها يقول لك شي it's a bad car. ما معنى نقول لك I'm a bad person, mais au fond de moi je sais que راني حاب نكون مليح. Non, c'est une voiture. Mais c'est une voiture équilibrée, c'est juste واش كاين اه. Nikon has 7 minutes left. Ah, ok. Ça va. Donc, Bien joué, Nikon. Ça va faire record de podcast تاعي parce que la dernière fois درت 1 minute 28. لا لا ماشي, parce que مقبيله قلت لاني حاب نوصل 3 heures, انا قلت allez, tiens, c'est un jeune, on va essayer de le pousser, نحقق له احلامه انا اليوم. بصح شغل درت لي الهده تاع السبعه راك رايح ومن بعد. لا لا, السبعه راني خلاص راني رايح. لا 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 لا, ما طاش. Écoute, pour être honnête avec toi, surtout جبت les domaines de voiture, ندير لك 5 سوايع 10 سوايع. المره الجايه نجي مع سامي نديرو un podcast à 3. Eh ben نجيب سامي تاعي, انا ثاني عندي un سامي يهضر لك voiture. Bon, انا سامي ماشي تاعي, c'est une personne que je ne possède pas, mais نجيبو je ramène. Oui. ايه خلاص, نسيو كش نتقاسموا les micros ولا نجيبو une deuxième carte son, نسيو نديرو واحد, y a pas de souci. نديرو حل. Donc oui, كنا نهضروا على la قشرت لكم كاع الاخر عباك. اسمع, كوبيا هذه. يحطوهم هنا بعد نرفدوهم يا خو. ما لازمش تعرف يشوفها. عندي OCD يا خو, تعطيني عفسه تقشر نكمل نقشر. تاع وجهكم ال chaise كي تاع en cuir هذه تقعدوا تقشروا فيها. C'est du vrai faux cuir d'éléphant. انا ثاني تاعي عندي كامل نقشروا. اه معليش, bon. C'est ça, on est en Algérie, donc قلت لك. On parle de trucs intéressants في البودكاست هذا. Oui. Je voulais faire un podcast voiture, donc je نديرو معاك. Bah écoute, نقصروا surtout مع سامي bien discuter. Ok. هو قلت لك يكابتي معاك Formule 1, انا je suis pas trop. Non, mais ça va capter. Honnêtement, sans offenser quiconque, pour un Algérien, je suis là, top. Oh, ok, merci. En voiture. شفتك باللي tu es très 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 modeste. J'essaye. Je vais te dire هكا في وجهك, tu es modeste بزاف. Oh, merci. Parce que je vais te dire un truc. La chaîne تاعك Skills. Ouais. Mais c'est pas encore une fois, c'est pas la Je chaîne. suis la chaîne تاعك. L'émission هذيك. L'émission. On peut dire les contresortes. Tu l'as fait. En quelque Voilà. sorte. اسمح لي, mais c'est du top. Merci. نقولها لك. Merci. Bah, Je suis carrément fier que كاين un Algérien qui fait ça. والله il y a des Algériens يديروها. Je sais qu'il y a des Algériens. Gens qui مانيش نقص منهم ولا كاش حاجه, tu vois. Mais الله يبارك هما تاني يديروا. Mais ماشي moi نتبع بزاف les Algériens, mais كي شفت un Algérien يدير هذا الشيء, ça m'a fait vraiment vraiment plaisir. J'aurais aimé في J'ai la larme à l'œil sans se J'aurais aimé في début تاع la photographie تاعي نصيب une série كيما هكا. Oh, c'est sympa. والله c'est vraiment sympa. خلاص نحبسوا. قاعد تبارا في la batterie في الكاميرا تاعو. شايف انا ما نلاشيش انايا. Oui. On va clôturer. Donc, il y a ça, t'es un très bon bassiste على حسب واش شفت. غير Pas très bon là, je suis un bassiste basique. Mais t'as bassiste basique. شو تقول لي je suis un sorcier basique. Non, mais t'es un sorcier, tu vois. Tu vois, t'es une personne très très intéressante. تحكي لي على n'importe domaine اللي نجبده لك. قول لي ah bon واش دايرين فيها كيفاه؟ On se documente trop. Ça fait vraiment plaisir. Je pense que les jeunes Algériens devraient faire comme toi et se documenter على presque tous les sujets. Bien sûr. كاين internet trop. ايه مازال ما جبتلكش un sujet par hasard وما رحتليش فيه بعيد وما صيتنيش. Finalement, tu m'as interviewé, tu vois واش حابين نقول لك. ماشي parce que بالك درت podcast déjà, عندي un petit podcast هكذا. Oui, bon, يعني même le podcast هذا سقسيتني قبيلات قلت لي وعلاش. ايه oui, وعلاش بديت البودكاست هذا؟ En fait, صبت روحي باللي نتلاقى بزاف الناس plus ou moins كيما انت. Exactement. نصيب روحي j'ai des conversations super intéressantes. Putain, هاد العباد لازم الناس يشوفوهم, لازم نقصروا راك شايف. لازم j'enregistre les conversations هذو. هذا ما كان. Et je les partage ونعاود نشوفهم et cetera, c'est ce que je كان باش c'est le début des podcasts كيما Casey Neistat بدا les vlogs, c'est quasiment lui اللي هو اللي بدا le phénomène هذا تاع ال vlog, ماشي ب les vlogs تاعو, بداهم bien avant مع خوه. كان عندهم une série HBO اسمه The Neistat Brothers. Ah bon? اه c'est des vlogs باعوهم ل HBO. Ouais, d'accord, ok. C'est un peu. بكري كانوا des caméras شغل, enfin bref, Bill Burr كان عنده un podcast وقيلا هكذا ما بيش صاحبي عبد القادر حكى لي عليه. قادر d'ailleurs عنده une chaîne YouTube, un autre dernier shout-out تاع البودكاست, عبد القادر بن عوده, il fait des revues de livres. D'ailleurs, j'aimerais que tu l'invites. C'est un personnage super intéressant هو تانيت. حكى لي عليه وقيلا هو شغل كان Bill Burr يحكم تليفون تاعو ويعيط لروحه في الدار, enfin ماشي تاعو, يحكم في cabine téléphonique يعيط ويحكي شاف يرونجي في ال répondeur تاعو. OK. راني نشوف واحد بنادم هكا بصح باك العباد هذوما ويحكي عفايس, c'est un genre de podcast لازم تحوس عليها. Donc يخرج في la cassette و ما يخرج في la cassette بعد يلونسيه ولا باش comment ça se passait. Bref, حكى لي عليه, j'ai trouvé ça super sympa. شغل بنادم او في الطريق هكذا يدخل cabine téléphonique وبدا يحكي على واش يصرى له واش حاس بنادم جاز دوكا واش. C'est une minute, une minute. C'était génial. يا خو c'était génial. On va refaire ça. راهم يحوزوا فينا les caméras direct. On va refaire ça. Non, parce que je voulais faire هذيك تاع naturellement نخرج etc. قبل ما تطفى علينا. Ouais. حتطفى علينا. Bien sûr. Merci beaucoup. On va refaire ça et welcome anytime. قول لي باللي عزوج تاع الصباح تقول لي راني جاي. واللي مازالوا يسمع البودكاست حتى لدوكا نديروا promotion في l'abonnement, hein, في l'abonnement تاع la chaîne YouTube, c'est gratuit et c'est 20% plus gratuit maintenant. روح دوكا tout de suite cliquez Skycam Skills. Abonnez-vous. و Red Zone و la chaîne تاع حبيبنا امين. كيما حبيتو يعني. لا لا abonnez هذا كيما حبيتو السيد شوفوه, il est bien sympa. Ouais, merci, merci. امين, merci beaucoup de m'avoir accueilli. يعطيك الصحة و à la prochaine. ان شاء الله. تحيت.